Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx haiz nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, yaac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, weic ninh mbuo duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz. Mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc zeiv laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh buangh laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziec leiz maiv qiex jiez siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Duqv ceng lungh ndiev ndortv ganh muangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix muangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax. Loz zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih loz. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun doic. Ih hnoi mbuo daaih hoqc zien jiu tong, zien jiu tong jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh, caux hmuangv doic yaac caux mbuo mienh muoz. Jiu tong se Tin-Hungh zeiz nyei mouz deic. Se gorngv mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo maiv haih yangh hmuangx zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yiem jiangv hnangv Ziouv Tin-Hungh yiem jiangv. Mbuo cingx haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Zien jiu jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv muangx maaih yaac hnamv mienh. Ging-Sou gorngv jiu tong se zuotc Ziouv. Maaih ei Ziouv mbuo cingx maaih maiv jiu tong. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, duqv jiu tong caux Ziouv hmuangx doic caux mienh. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv muangx doic yaac hnamv mienh. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv muangx doic. Ziouv ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv za'gengh longx haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc weic juangc jienv fu-sux ninh. Ziangh mbuo nyei maengc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih baeqc dorh mbuo, baeqc jorm hnyouv lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv-yangh. Baeqc dorh jienv muangx doic ei Ziouv nyei waac yiem ziangh maengc. Tov Ziouv tipv qaqv tipv cong-mengh bun baeqc. Kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liepc buonc gorn-ndoqv, wuic dongh mbiungc wuonv hlo guaax, Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoh haic, gauh ndoh mbuo hnamv duqv zaih nyei. Ninh bun ninh ganh nyei nduqc dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Yie gouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei mienh. Yesu ei Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Mbuo zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx ndaamv jienv yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei jiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo, ninh laengz dieh kouv, zoux ziangh Zaangc Diex baaix nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih dingc yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng ganh taux haaix nyungc, yie nyei za'eix jaax cong-mengh, mv baac kungx ceng Yesu Giduc, dorngc ninh daaih caux paanv nangh jaax. Weic haaix nyungc ninh kouv yie duqv longx, yie maiv mengh baeqc ninh nyei en. Mv baac maaih yietc nyungc yie gengh hiuv, ninh daaih weic bun yie duqv ziangh. Zaangc Diex, laengz zingh meih njoux en. Laengz zingh meih hnamv yie mbuo, weic meih zoux mbuo nyei Ziouv, jiez gorn setv mueiz nyei Ziouv. Laengz zingh meih bun maengc bun qiex mbuo tauv ih hnoi. Aengx ih hnoi yie mbuo aengx jiu-baang doic duqv aengx juangc jienv nzuonx daaih ceng meih yiem naaiv buoqc zaangc nyei dorngx. Ziouv aac, weic maaih meih yie mbuo cingx daaih nor duqv benx guanh Ziouv Yesu. Meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic oix bun yie mbuo benx meih nyei jiu-baang mienh, bun yie mbuo juangc jienv ceng meih. Laengz zingh meih nyei mbuoqc horngh nyei hnamv bun yie mbuo. Norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix tov meih nyei qaqv tengx jienv bun naaiv baamh gen dongh mau nyei ziangh hoc yie mbuo hiuv duqv gorngv sienx meih nyei mienh maaih camv goi yiem naaiv baamh gen aac, maaih deix la'buo oix hoqc zoux meih nyei bou, mv baac la'buo ziouc hoqc mv gaengh gaux, la'buo mv gaengh maaih cong-mengh gaux, la'buo dorh nyei, la'buo yaac dorh duqv mau nyei daaih bun taux sienx meih nyei mienh yaac gengh mau nyei ei jienv la'buo nyei leiz. Mv baac Ziouv aac, bun qangx la'buo dongh zoux bieiv nyei mienh, bun la'buo yaac haih duqv qangx mingh hoqc, hiuv duqv zien leiz, dorh daaih longc yiem la'buo nyei ziangh maengc, dorh daaih longc yiem jiu-baang, bun la'buo haih njaaux taux meih nyei fu'jueiv haih gan zien leiz oc Ziouv. Yaac jangx taux dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh camv goi yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, la'buo bun Saadaan morh linh la'buo, yaac bun Saadaan gunv jienv la'buo, la'buo zieqv mv duqv, la'buo longc la'buo nyei maengc mingh buoqc zaangc dorngc, buoqc zaangc Saadaan mingh. Mv baac Ziouv aac, ganh bun qangx la'buo oc, goiv hnyouv guangc zuiz daaih lorz Ziouv oc. Yaac Ziouv yaac tengx jienv bun Ziouv nyei bou dorh Ziouv kuv fienx guinh naaiv lungh ndiev, huing lungh ndiev. Yie mbuo hiuv duqv gorngv camv haic Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh dorh Ziouv kuv fienx naaiv gengh camv maaih ziex fingx mienh nyei. Ziouv ganh bun qangx la'buo, Ziouv bun qaqv cong-mengh, bun sienx fim wuonv yiem la'buo ziangh maengc, bun la'buo maaih qaqv dorh Ziouv kuv fienx mv gunv aqc nyei dorngx, bun la'buo dorh Ziouv kuv fienx mingh taux dongh mv gaengh haiz Ziouv kuv fienx nyei mienh oc. Ziouv orn jienv la'buo nyei hnyouv, dorh jienv la'buo hinc njang yiem dongh mv gaengh sienx nyei mienh, hinc njang yiem dongh mau nyei mienh oc. Ziouv, mbuo juix deix kuv fienx nyei mienh bun Ziouv. Yaac Ziouv aac, tengx jienv yiem norm jiu-baang nyei, yiem naaiv baamh gen maaih deix la'buo za'gengh mau haic, la'buo laaix deix COVID nyei baengc daaih, la'buo zungv guon jiu-baang yaac maaih nyei. Mv baac Ziouv ganh bun qaqv la'buo, bun sienx fim la'buo jiez sin fingv la'buo nyei lingh wuonh daaih, bun la'buo haih hiuv duqv dorh Ziouv nyei hnamv yiem la'buo nyei ziangh maengc daaih longc la'buo nyei maengc daaih buoqc zaangc ceng Ziouv oc. Ziouv aac, mv deix yietc zungv mau nyei mienh, Ziouv aengx liepc la'buo jiez sin daaih hiuv duqv gan longx Ziouv oc. Yaac Ziouv, ih hnoi yie mbuo aengx buatc taux mbuo nyei jiu-baang doic yaac mv gaengh domh camv, mv baac Ziouv tengx jienv dongh la'buo maaih lamh mingh nyei mv deix, Ziouv aengx dorh jienv la'buo, bun la'buo baengh orn nyei yaac dingh norm qangx nzuonx daaih buoqc zaangc ceng Ziouv yiem naaiv buoqc zaangc nyei dorngx oc. Cuotv liuz naaic Ziouv, yaac tengx jienv bun ih hnoi yie mbuo duqv hoqc, oix hoqc benx die nyei mouz deic, yaac oix hoqc taux benx fu'jueiv muangx Ziouv nyei waac nyei mouz deic. Ziouv tengx jienv bun ih hnoi yie mbuo duqv hoqc nyei, bun yie mbuo hoqc haih daaih longc yie mbuo nyei ziangh maengc, daaih longc tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux die, yaac bun yie mbuo yaac haih zoux Ziouv nyei fu'jueiv, haih ei duqv Ziouv nyei waac. Ziouv tengx jienv bun meih nyei bou Yauz Sing, bun ninh taan Ziouv nyei kuv fienx, tengx jienv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hoqc, bun yie mbuo haih hiuv longc daaih, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, gan horpc Ziouv, yaac haih bun yie mbuo longc daaih njaaux taux yie mbuo gunv taux yie mbuo hmuangv doic. Ziouv yaac tengx jienv oc, lengc jeiv nyei bun Ziouv kuv fienx gormx lungh ndiev. Mv gunv haaix norm jiu-baang yaac duqv haiz taux Ziouv nyei kuv fienx yiem yie mbuo naaiv Cross Point Mienh jiu-baang cuotv mingh oc. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh Ziouv nyei bou yaac juix yie mbuo nyei hmuangv doic, bun juix yie mbuo jiu-baang benx yietc biauv hmuangv doic bun Ziouv dorh oc. Yie mbuo laengz zingh tov yietc zungv nyei yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Njaaux naaiv hungh hec njaaux orqc. Ei naaic zeiz mv zeiz hungh hec. Yaac fih hnangv nyei orqc, naaiv mv zeiz gorngv yie zoux duqv toux nyei leiz yie daaih njaaux nyei aqv. Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv dongh yie njaaux deix naaiv ziex zungh nzuqc nzopv taux yie ganh nyei hnyouv orqc. Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbungv fim mbungv daux, nzopv duqv ndo jiex nyei dorngx orqc. Doqc haaix norm dorngx aqv nuqv taux yie, baaux haaix diuh nzung aqv nuqv taux yie. Mbuo baaux mv deix nzung naaiv ziex diuh nzung gorngv hnamv nyei eix leiz haaix nyungc orqc. Gorngv hnamv nyei jauv waac mv qiex jiez siepv, corc mbuo qiex jiez siepv jiex daaih orqc, nuqv taux mbuo mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh liuz mbuo se haih baaux nzung, mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh liuz mbuo se haih njaaux doz fai muangx doz, mv zeiz orqc. Mv baac mbuo oix bun Tin-Hungh waac zanc-zanc yienc jienv mbuo mingh, yietc hnoi jiex hnoi yienc jienv bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Mbuo nyei Zaangc Diex orqc, zoux nyungc zeiv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv m'jangc dorn nyei jiu tong orqc, a man's relationship. Mbuo gorngv taux gorngv relationship fai fellowship orqc, m'jangc dorn nyei jiu tong. Naaiv mbuo buatc m'jangc dorn caux Tin-Hungh nyei jiu tong, m'jangc dorn dongh zoux nqox nyei mienh caux ninh mbuo auv jiu tong, m'jangc dorn zoux die nyei mienh caux ninh mbuo fu'jueiv jiu tong. Jiu tong joux waac naaiv nor, gauh ndo deix dongh mbuo mienh nyei waac gorngv taux. Mv baac dangh mbuo mangc muonc nyei jiu tong naaic, eix leiz haaix jangx mbuo baaux wuov diuh nzung nor, zien jiu tong naaic wuov diuh nzung mbuo baaux wuov orqc, m'diuh nzung porv mengh nzengc eix leiz mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^taai Sou 22 zaang 37 gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz. Jienv jiex nyei leiz yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh aqv, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh naaic jienv jiex yiem mbuo nyei maengc orqc. Liuz wuov zanc hnoi mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh da'yietv liuz nor, da'nyeic nyungc orqc, mbuo nyei jiu tong caux mbuo nyei auv. Weic naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang 25 yiemc gorngv, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev maengc. Naaiv se dongh benx siev maengc nyei hnamv orqc. Weic naaiv mbuo buatc taux nqox caux auv nyei jiu tong naaic hnangv nor aqv. Mv baac liuz nor, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo zoux m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh caux mbuo nyei auv jiu tong nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo hnangv nor caux mbuo jiu tong orqc. E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc ninh njaaux taux mbuo hnangv nor jiu tong. Fu'jueiv aah! Weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaic zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv jiex diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaic weic bun meih mbuo duqv longx yaac duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Naaiv ninh jiez gorn ninh njaaux taux fu'jueiv orqc, mbuo zoux fu'jueiv mienh. Mv daan gorngv mbuo zuqc muangx, mv baac mbuo zuqc tongx nimc. Fu'jueiv yiem biauv nyei ziangh hoc orqc, zuqc muangx domh mienh. Fu'jueiv hlo mingh cuotv daaih ninh mbuo ganh yiem nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc tongx nimc domh mienh. Naaiv ninh njaaux nyei eix leiz naaic hnangv nor orqc. Mv baac liuz nqa'haav ninh njaaux taux da'feix yiemc orqc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc ninh njaaux taux zoux die nyei mienh hnangv haaix nor jiu tong caux ninh fu'jueiv. Ninh gorngv, Zoux die nyei mienh aah! Fai zorqv zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Ninh gorngv heuc mbuo zoux die caux mbuo fu'jueiv jiu tong. Baamh mienh nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, camv nyei mbuo oix cuoqv mbuo nyei fu'jueiv. Haaix nyungc mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv oix nor, mbuo oix gorngv wuov dongh naaic orqc. Ninh mv daan hnangv, mbuo yaac mv haih ei jienv Ziouv nyei leiz dorh mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei leiz hnangv haaix nor, mbuo mv haih njaaux orqc, mv haih dorh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz mbuo bun Tin-Hungh dorh mbuo, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo tin-dorngh Diex, dunh yunh cing-nzengc nyei Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo nyungc zeiv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, weic yie mbuo sienx kaux meih, yie mbuo haih heuc meih zoux Aa Die. Maaih camv nyei zueiz jienv naaiv nyei mienh ih zanc ninh mbuo mv maaih baamh gen nyei die, mv baac ninh mbuo maaih Zaangc Diex, dongh ninh mbuo zaangc wuov dauh Ziouv, yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, mangc jienv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en, dongh yie mbuo maaih die, baamh gen nyei die corc ziangh jienv wuov deix Zaangc Diex. Zoux die nyei gong yiem ih jaax hnoi gengh mv zeiz hungh hec, gengh maaih ziex nyungc nyei oix zuqc zoux. Mv daan hnangv, yaac maaih ziex nyungc daaih baeng ninh mbuo, bun ninh mbuo haih piatv, bun ninh mbuo haih pien taux zoux die nyei mouz deic, zoux die nyei gong, zoux die nyei nyungc zeiv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh jangc dorn nyei mienh, lengc jeiv yie mbuo zoux nqox nyei mienh, lengc jeiv yie mbuo zoux die nyei mienh, bun yie mbuo maaih haih cong-mengh yiem Ziouv daaih gu'nguaaic cong-mengh, haih caux Ziouv maaih jiu tong, haih zoux kuv nqox bun taux yie mbuo nyei auv, haih zoux kuv die bun taux yie mbuo fu'jueiv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc baac, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei gong-mengh zoux baac jiex mi'aqv. Mv baac yie mbuo zoux die nyei gong-mengh yietc liuz yietc seix yiem, Zaangc Diex. Duqv haiz taux gorngv yie mbuo zoux die, duqv haiz taux fu'jueiv heuc yie mbuo zoux die. Yie jangx duqv nyei da'yietv jiex nzunc yie haiz nyei dorn gorngv cuotv die wuov joux waac. Zaangc Diex, gengh haiz hnyouv orn-lorqc gorx, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic a'hneiv haiz duqv heuc zoux die. Mv gunv gorngv ih zanc fu'jueiv hlo nzengc, gox nzengc, ninh mbuo heuc zoux die, gorngv die wuov joux waac ndaangc liuz daaih caux mbuo gorngv waac, gengh haiz maaih orn-lorqc, maaih jiu tong, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex, ninh mbuo zoux die nyei mienh, ninh mbuo ganh yaac maaih die, ninh mbuo ganh maaih fu'jueiv. Yie mbuo jiu tong, yie mbuo zanc-zanc qiemx zuqc yienc, qiemx zuqc zorc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo haiz nyei ih hnoi, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn zoux die nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux m'jangc dorn nyei mienh, dorh Ziouv nyei waac daaih nunc ninh mbuo hnyouv, orn ninh mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo gauh haih zoux m'jangc dorn nyei mienh, gauh haih zoux nqox nyei mienh, gauh haih zoux die nyei mienh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yaac bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei zoux dongh ninh mbuo Ziouv heuc ninh mbuo zoux nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnamv taux m'jangc dorn nyei jiu tong oc, zoux nqox caux auv nyei jiu tong, fai gorngv zoux die caux fu'jueiv jiu tong. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie zoux da'yietv jiex dauh gorngv yie gengh piatv camv nyei. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie zungv piatv camv gorx, yie hnamv taux yie nyei maengc oc. Mv zeiz gorngv oc, yie maaih jiu tong taux bouc liuz yie daaih njaaux nyei. Maaih deix gorngv, o, yie zungv haiz mv puix duqv baaux diuh nzung fai hnangv nor oc. Se gorngv nzung diuh diuh nzung mbuo haih baaux nyei naaic, mbuo ei nzengc joux joux waac nor, mbuo benx dunh yunh nyei mienh. Yaagorpc ninh gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv oc, mv dorngc jiex mienh, wuov dauh benx dunh yunh nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo yaac maaih ziangh hoc maaih qangx mbuo piatv mbuo dorngc nyei. Weic naaiv mbuo dorngc mbuo aengx nzuonx daaih yangh duqv horpc jauv. Se gorngv mbuo yangh jauv juix nyei jauv, mbiaangc nyei jauv oc, mbuo yangh piatv mingh nor mbuo sueih binc piatv jienv mingh fai oc? Mv zeiz lorqc. Mbuo caaiv piatv liuz mv baac mbuo aengx faaux daaih yangh zaqc nyei jauv mingh. Ih hnoi nyei mouz deic hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh zoux m'jangc dorn, zoux nqox, zoux die nyei mienh, se gorngv mbuo jaa hnamv, mbuo haiz mbuo jaa piatv mouz deic camv nyei. Yie sienx gorngv mbuo hnangv nor hnamv nyei. Mbuo yaac ndortv camv oc, mbuo yaac maaih ziex nyungc hnamv nzuonx camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv daan gorngv mbuo ndortv camv hnangv yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo feix duqv nyei yiem mbuo maengc fih hnangv nyei. Yie sienx gorngv mbuo jaa gox deix mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, feix duqv zinh ndaangc. Feix duqv mbuo yaac mv haih yienc nor oc, zinh ndaangc jiex daaih jauv mbuo mv haih yienc, mv baac mbuo haih hoqc duqv ih zanc liuz, haih yienc mingh wuov douc dongh zengc njiec mbuo maaih nyei maengc zengc njiec nyei. Mbuo haih zorc mingh wuov ndaangc hingv oc, bun mbuo haih zoqc, mbuo maaih zoqc hnamv nzuonx nyei jauv nyei. Mbuo maaih zoqc hnamv nzuonx, mbuo maaih zoqc feix duqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo maaih camv haic mbuo nyei maengc oc. Yiem naaic hnangv nor, mbuo, Janx nyei waac naaiv jiu tong joux waac oc, jiu tong, relationship fai fellowship oc. Mbuo jienv nyei se gorngv mbuo mv zeiz zuotc Ziouv nor mbuo oc, mbuo gorngv taux gorngv yie caux meih maaih jiu tong nor, mbuo laaic duqv gorngv waac nor. Gorngv waac naaic se gorngv mbuo mv maaih zien jiu tong nor, mbuo gauh gorngv deix beih zaangc nyei waac. Janx gorngv, gorngv waac naaic maaih biei nzangh oc. Maaih deix naaic gorngv jiex jauv buangh, meih longx nyei saah? Yie longx nyei. Nzangh naaic meih mv longx, mv baac meih corc gorngv meih longx mi'aqv oc, weic zuqc naaic benx liangv jiex wuov nzangh. Mv baac dorh zien jiu tong dorh ndo jiex wuov nzangh gorngv taux da'feix wuov kang naaic, mbuo zuqc benx zingx nyei mienh oc. Naaiv hnangv nor nyei zien jiu tong hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mangc buatc mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo mv zingx bun ninh oc, mbuo mv haih caux ninh jiu tong. Fih hnangv nyei da'hnangv i hmuangv nor, se gorngv mbuo mv zingx bun doic, mbuo yaac gengh mv haih jiu tong. Mbuo zuqc juangc jienv zuotc Zaangc Diex nyungc zeiv oc, weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex naaic dunh yunh. Mv daan dunh yunh hnangv, ninh hnamv mbuo. Ninh oix caux mbuo maaih jiu tong oc. Mbuo buatc taux die nyei hnoi naaiv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv 1 hnyangx yietc nzunc hnangv oc. Mv baac yie hnamv taux die nyei fuqv naaic mv zeiz 1 hnyangx yietc nzunc. Die nyei fuqv naaic zanc-zanc hnoi-hnoi bun taux mbuo oc. Die wuov joux waac naaic yiem Janx-Gikc naaic, Janx nyei waac gorngv heuc pater. Mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv uix, maaih eix leiz gorngv goux, maaih eix leiz gorngv bouh faaux nyei mienh. Mengh nyei gorngv taux ndaangc naaic mbuo zoux, haih zoux die nyei mienh nor, mbuo zuqc benx jangc dorn, mbuo zuqc benx nqox nyei mienh, mbuo se benx die. Die joux waac hnangv jiex gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv die naaic, yie mv hiuv duqv lorqc, daaih haiz fu'jueiv zoux qiex mbuo daaih gorngv die nor hnangv oc. Mv baac yiem Janx-Gikc waac die naaic, ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor. M'dauh mienh nyei gong naaic, ninh mbuo buatc taux ninh gorngv taux ninh nyei gong naaic, m'joux waac nyei gong naaic, mv daan gorngv uix, mv daan gorngv goux, mv daan gorngv bouh, mv daan gorngv dorh. Mv gunv mbuo nyei haaix nyungc baac mbuo dorh haaix joux waac gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, m'joux waac nyei gorn naaic yiem naaic daaih nyei gorn. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn oc, mbuo mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh, lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh oc, nor mbuo zoux nqox gengh aqc duqv maaih jiu tong caux auv. Mbuo mangc oc, mbuo lorz gaax haaix dauh mienh dongh ninh mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh haih maaih zien jiu tong caux ninh mbuo auv, haih maaih zien jiu tong caux ninh mbuo fu'jueiv oc. Mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh naaic, mv haih maaih jiu tong caux auv. Yie gorngv se gorngv mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv haih ziepc zuoqv bun auv, mv haih ziepc zuoqv bun nqox, mv haih ziepc zuoqv bun fu'jueiv. Yietc zungv jiez gorn naaic yiem Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux die mienh nor, se gorngv mbuo gauh fatv oc, mv maaih jiu tong aqv. Se gorngv mbuo mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo mv maaih jiu tong caux auv caux mbuo fu'jueiv nor, mbuo buangh naaic hnangv yie gorngv nor, yie mv oix longc coc gorngv taux biei nzangh nyei jiu tong oc. Mv baac yie gorngv taux mbuo dongh da'yietv wuov nzangh, dongh liangv jiex wuov nzangh naaic, beih zaangc nyei jiu tong naaic longx nyei saah? Ih hnoi meih zoux haaix nyungc? Pou-tong nyei waac dongh naaic oc. Mv baac gorngv taux ndo nyei zueiz jienv dongh ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mun nyei jauv, ninh mbuo cau fiem nyei jauv, maaih camv nyei ninh mbuo mv gorngv taux mbuox mbuo. Maaih ziex nyungc oc, haih dangv jienv bun mbuo mv maaih zien jiu tong, oc, mv maaih longx nyei jiu tong yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yietc nyungc dongh dangv jienv mbuo nyei jiu tong naaic, zuiz. Zuiz se yietc nyungc nqaeqv jienv bun mbuo mv maaih zien jiu tong oc. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo i hmuangv mv maaih jiu tong. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux mbuo fu'jueiv mv maaih jiu tong. Lungh ndiev naaic, mbuo buatc taux nyungc-nyungc pou-tong nyei jauv naaic mbuo zuqc hoqc nyei. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, haaix nyungc mbuo zuqc hoqc nzengc. Mv baac jiu tong nyei jauv naaic, maaih camv nyei oc, ninh mv hoqc taux. Yie mbuo jiex daaih oc, hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux nyei hnyouv oc. Jiex daaih wuov deix i norm buoqc zaangc yie mbuo hoqc taux jiu tong nyei jauv. Gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor jiu tong oc, jiu tong caux jiu-baang mienh, jiu tong caux mbuo ganh hmuangv doic, jiu tong caux dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor jiu tong. Maaih ziex nyungc oc, hnangv yie gorngv nor, lungh ndiev nyungc-nyungc zuqc hoqc nyei. Jiu tong naaic mbuo mv hoqc taux. Haaix nyungc dangv jiu tong jauv mbuo mv hoqc taux. Weic naaiv mbuo buatc mienh mv haih gorngv waac oc. Mbuo goiv gorngv waac naaic mv zeiz jiu tong nyei aqv. Zoux m'jangc nyei mienh oc, oix zuqc hoqc jiu tong caux Tin-Hungh. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hoqc jiu tong caux ninh mbuo nyei auv. Zoux die mienh oix zuqc hoqc jiu tong caux ninh mbuo fu'jueiv. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou naaic njaaux taux mbuo zoux m'jangc, zoux nqox, zoux die mienh hnangv haaix nor jiu tong. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuo zuqc haaix nor zoux oc. Se gorngv mbuo mv hoqc, mbuo fungc haih hiuv duqv gorngv haaix nor jiu tong oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo haaix nor jiu tong. Mbuo mv daan gorngv mbuo zoux m'jangc nyei mienh, zoux nqox mienh, zoux die mienh haaix nor jiu tong oc. Mv gunv Ging-Sou mengh nyei mv baac mbuo buatc oc, maaih camv nyei mbuo piatv, maaih camv nyei mbuo caa, maaih camv nyei mbuo ndortv oc, maaih camv nyei mbuo mv ei. Yie hnangv yie gorngv, yie mv zuqc gorngv oc, meih mbuo hiuv duqv. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, mv baac ninh mbuo mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Maaih deix oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorng jaa nyei oc, mv baac ninh mbuo mv maaih jiu tong caux ninh mbuo jaa. Maaih deix ninh mbuo maaih fu'jueiv nyei oc, mv baac ninh mbuo mv maaih jiu tong caux ninh mbuo fu'jueiv. Hnangv naaic oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv naaiv maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh, caux mbuo nyei hmuangv doic, caux mbuo nyei fu'jueiv oc. Ei Ging-Sou nyei jiu tong naaic, oix zuqc doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong weic mbuo ei Ziouv nyei waac. Mbuo caux maaih jiu tong yiem jaa weic mbuo i hmuangv ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo maaih jiu tong caux mbuo fu'jueiv weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac naaic hnangv nor. Naaiv yietc dauh ganh mv haih oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, m'jangc dorn nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh se benx sienx Yesu nyei mienh oc. Meih mv sienx Yesu nor, meih mv haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc. Naaiv mbuo hiuv duqv naaic, naaic mengh nyei da'yietv jiex nyungc. Maiv sienx Yesu nyei mienh maiv maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Mv baac sienx liuz Yesu nyei mienh oc, hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong hnangv nor naaic? Matv^taai Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Matv^taai Sou 22 zaang 31, 7 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex, longx jiex nyei leiz aqv. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh aeqv, zanc-zanc oc, mbuo buatc taux oc, zanc-zanc longc nzengc. Mbuo mienh waac gorngv, naaiv naaic yietc zungv ziangh dauh mienh nyungc-nyungc nzengc aqv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei cong-mengh, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, hnamv Tin-Hungh oc. Jiu tong naaic jiez gorn weic hnamv oc. Mv maaih hnamv naaic aqc duqv maaih jiu tong nyei. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh naaic, zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv mbuo bangc diemv-diemv tauv qiex nor, Gong-Zoh Sou 17 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo yiem ninh ziangh jienv haih nangh, haih mingh, haih daaih. Maaih leiz gorngv daaih mbuo haih mingh haih daaih, mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic oc. M'daaih hnangv mbuo tauv qiex nor nyei. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv mbuo tauv qiex nor. Mbuo maaih jiu tong mienh aah, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh hnangv nor. Zaangc zienh nyei mienh ninh mv zeiz hnangv nor oc. Zaangc zienh mienh aah, ninh mbuo qiemx zuqc zienh, ninh mbuo bangc daaih wuov zanc. Ninh mbuo mv qiemx zuqc nor, ninh mbuo ziangh haaix jangx mv maaih zienh nor. Maaih mienh sienx Ziouv mienh hnangv nor oc. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nor, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo bangc Ziouv. Mv qiemx zuqc Ziouv coc nor, ninh mbuo ziangh haaix jangx mv maaih Ziouv nor. Mv nyungc nor janx gorngv ziangh mv maaih Ziouv nyei mienh oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, zien jiu tong caux Tin-Hungh naaic, m'jangc dorn nyei jiu tong caux Tin-Hungh naaic, mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh, hnangv mbuo bangc diemv-diemv tauv qiex nor. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo bangc Ziouv ziangh, bangc Ziouv yiem nyungc-nyungc sic. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh naaic, kaux Ziouv, nyiemc Ziouv, bangc Ziouv nyei mienh oc. Hnangv Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc taux da'7 yiemc gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Caux Ziouv jiu tong nyei mienh oc, nyungc-nyungc bangc Ziouv, nyungc-nyungc kaux Ziouv. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyiemc ninh, bangc ninh, muangx ninh, leih nqoi orqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv maaih jiu tong naaic hnangv nor. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mv baac zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh maiv maaih jiu tong. Ndaangc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, ninh mbuo caux Ziouv maaih jiu tong oc. Gorngv jiu tong mbuo buatc aqv, Ging-Sou ninh gorngv muonz-muonz taux lungh maanz zanc, Tin-Hungh nyei qiex njiec daaih oc, caux ninh mbuo juangc jauv yangh yiem wuov huingx. Ninh mbuo maaih jiu tong gorngv waac. Mv baac Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh gorngv haaix zungh biouv nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh mv duqv nyanc weic muangx waac. Mv baac ninh mbuo muangx mienv nduov ninh mbuo liuz, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zoux zuiz. Zoux liuz zuiz oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux liuz zuiz, wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Ninh mbuo mv haih bingx ndutv Ziouv lorqc, mv baac ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh oc. Ninh mbuo ganh haih bingx jienv zuiz naaic, bun mbuo mv maaih jiu tong. Naaiv fangx naaic hnangv nor nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih zuiz, ninh mbuo mv gaengh zoux zuiz coc naaic ninh mbuo maaih jiu tong. Mv baac ninh mbuo yietv zoux liuz zuiz hnangv, ninh mbuo mingh bingx, mingh leih go Ziouv. Mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh da'3 zaang da'8 yiemc. Zuiz bun mbuo caux Ziouv mv maaih jiu tong. Mv daan gorngv Aa^ndam caux Haawaa oc, mbuo mangc Ndaawitv Hungh diex, ninh zoux zuiz, zinh ndaangc naaic ninh mingh haaix ndau baac win-wangv hoic ninh, baac Tin-Hungh goux jienv ninh oc. Mingh taux ndau baac Tin-Hungh goux jienv ninh. Mv baac liuz mbuo buatc ninh zoux zuiz. Maaih hnoi nor, hungh mingh mborqv jaax, baeng mingh mborqv jaax, mv baac ninh faaux ninh hungh guaic biauv guaic mingh mangc njiec wuov ndiev oc, buatc maaih dauh m'sieqv dorn naaiv nzaaux sin. Liuz ninh hanc dauh sieqv dorn, zorqv dauh sieqv dorn daaih bueix liuz, dauh sieqv dorn maaih gu'nguaaz, hiuv duqv gorngv dauh sieqv dorn naaic ninh nyei nqox naaic zoux dauh baeng-bieiv. Wuov nzunc hnoi ninh nduov dauh nqox nzuonx daaih, gorngv ninh hnamv jienv caux liuz ninh auv nor, daix mienh mv hiuv duqv, mv baac dauh nqox naaic benx zingx nyei mienh nzuonx daaih. Ninh gorngv, Yie nyei baeng yiem jienv ndiev mborqv jaax, yie mv haih nzuonx daaih naaiv caux nyei auv. Ninh bueix ga'nyiec ka'lau hnangv. Ninh mv haih noic mv duqv hnangv nor zoux. Ninh fungx, ninh fiev fienx bun wuov dauh sieqv dorn nyei nqox dorh jienv mingh oc. Ninh gorngv mbuox wuov deix baeng-bieiv, aav dangh mborqv jaax ciouv jiex nyei dorngx, aqc jiex dorngx, fungx dauh mienh mingh. Mborqv jienv jaax coc ninh mbuo mborqv jienv nor, mbuo tuix cuotv bun dauh mienh zuqc daic. Ninh hnangv nor zoux liuz zuiz oc, mbuo buatc taux hienx mienh auv daix ninh mienh nqox. Liuz nqa'haav Tin-Hungh fungx douc waac mienh Naa^taa^en oc. Da'corv mbuo mangc Ging-Sou naaiv da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang mingh taux 12 zaang oc. Tin-Hungh fungx douc waac mienh Naa^taa^en mingh nuqv jienv ninh gorngv oc, gorngv taux waac-meiv ndaangc liuz, aav dangh nuqv jienv ninh taux ninh zoux nyei zuiz liuz, mbuo buatc ninh nyiemc zuiz. Ninh nyiemc zuiz, ninh fiev Singx Nzung Sou 51 zaang taux ninh nyiemc nyei zuiz. Mbuo buatc taux Liuz nzunc hnoi ninh cingx daaih maaih jiu tong. Mv baac ndaangc naaic mbuo doqc Singx Nzung Sou oc, mbuo buatc oc, ninh gorngv ninh zoux liuz zuiz, ninh bingx jienv ninh zoux liuz zuiz, ninh aav lamh daic haic, ninh yiem nie, ninh gorngv ninh aiv jiex taux wuov nie mi'aqv. Zuov taux ninh nyiemc zuiz liuz ninh cingx daaih caux Ziouv aengx maaih jiu tong. Mbuo buatc zuiz nqaeqv jienv bun mbuo mv maaih jiu tong oc. Naaiv bun mbuo mangc duqv nqaengc nyei. Mv gaengh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Sienx liuz Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zoux zuiz, zuiz bun mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh maaih nqaeqv. Cuotv liuz mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, cuotv liuz mbuo nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo mv maaih jiu tong, mv maaih fellowship oc. Janx nyei waac gorngv oc, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo mv maaih fellowship. Zuiz se hnangv mbuo nyei biauv nyei ndie oc, mbuo nyei biauv nyei curtain hnangv ndau naaiv ndie naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv, naaiv mbuo buatc nyei oc, mbuo maaih nyei. Mv baac naaiv naaic mv maaih nyutc ziux bieqc. Yie nyei biauv naaic oc, maaih i norm domh gingx oc. Maaih norm gingx yiem wuov zouv hnaangx dorngx cuotv, maaih norm dorngx yiem wuov bueix yie coux cuotv. M'deix norm domh gingx naaic, yie zuqc maaih kuaaiv ndie jangv nyei tor an jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv kuaaiv ndie naaic mv gunv gorngv ndongc haaix yuoqv oc, yuoqv nyei ziangh hoc mbuo baeng mv kuaaiv ndie daaih dangv jienv mba'hnoi, lengc jeiv 100 lengh degree naaiv oc. Ndongc naaiv yuoqv nor meih mv baeng dangv jienv nor meih biauv gu'nyuoz ndongc haaix yuoqv oc, bungx jienv air ndongc haaix mv tengx. Mv gunv mba'hnoi oc, ninh daaih mba'hnoi naaic ninh daaih yiem jienv nyei, ninh daaih ziux njang ziux yuoqv nyei oc. Mv baac ndie naaic dangv jienv mv bun mba'hnoi bieqc njang nyei, mv bun yuoqv bieqc biauv. Naaiv naaic hnangv nor, zuiz naaic hnangv kuaaiv ndie nor. Hnangv nyei biauv kuaaiv ndie nor, yie baeng daaih dangv jienv mba'hnoi. Se hnangv mba'hnoi naaic hnangv Tin-Hungh nor oc, ninh njang ziux daaih nor, mbuo baeng kuaaiv ndie zuiz naaic torngv jienv liuz bun mba'hnoi mv ziux bieqc taux mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Zuov taux oc mbuo nyiemc zuiz, zuov taux mbuo koi nqoi mv kuaaiv ndie, zuov taux mbuo waan kuaaiv ndie liuz oc, taux juangv ziouc mbuo waan kuaaiv ndie daaih mbuo buatc njang nyei bieqc taux. Mbuo nyiemc zuiz oc nor mbuo zorqv koi mv kuaaiv ndie, liuz nor mv kuaaiv ndie mv nqaeqv jienv njang nyei bieqc taux mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mv nyiemc zuiz naaic maaih ndie nqaeqv jienv. Nyiemc zuiz naaic hnangv mbuo zorqv koi mv kuaaiv ndie nor. Mv gunv Tin-Hungh oc, ninh daaih zoux Tin-Hungh. Mv gunv mba'hnoi daaih mbuo buatc taux daaih yiem nyei dorngx, lungh guinh jienv mingh nyei dorngx oc, guinh zuqc mba'hnoi aengv zuqc mbuo nyei coux fai aengv zuqc mbuo nyei biauv. Mv gunv mba'hnoi daaih yiem jienv nyei, Tin-Hungh daaih yiem jienv nyei, mv baac weic mv kuaaiv ndie dangv jienv bun mbuo mv maaih jiu tong. Hnangv gorngv mv gunv Tin-Hungh daaih zoux Tin-Hungh, zuiz nqaeqv jienv bun mbuo, ndie nqaeqv jienv, mv duqv Tin-Hungh nyei njang ziux taux mbuo nyei maengc, mv duqv mba'hnoi nyei njang ziux taux mbuo nyei biauv gu'nyuoz, mbuo mv duqv orn-lorqc. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien sienx Yesu mienh zorqv mbuo dorngc oc, mbuo zoux zuiz oc, mbuo piatv oc, naaic mbuo mv ndortv mbuo nyei njoux en. Mv baac mbuo ndortv njoux en nyei orn-lorqc. Mbuo ndortv njoux en nyei baengh orn. Mbuo ndortv njoux en nyei, mv daaih gorngv yiem mbuo maengc ndortv jiu tong nyei jauv. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc aah, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx siang-yungz jiex daaih, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo zoux zuiz oc, zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Mv gunv gorngv mbuo mv ndortv njoux en, mbuo ndortv njoux en nyei orn-lorqc, ndortv baengh orn. Hnangv nor mbuo hiuv duqv yangh kuaaiv ndie naaic dangv jienv nyei oc, mbuo buatc taux mbuo zuqc koi nqoi nqoi ndie oc. Mv gunv mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en, hnangv yie gorngv nor, mv baac zuiz nqaeqv jienv bun mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih haaix nyungc kouv jiex. Dongh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv sienx Yesu zuqc nyei oc, mv baac mbuo nyei hnyouv guaix mbuo. Janx nyei waac gorngv conscience oc. Mbuo nyei hnyouv guaix mbuo oc, liuz nor mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv nuqv taux mbuo zoux dorngc nyei, liuz Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei, guaix jienv mbuo ganh aah, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic kouv jiex. Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, ninh zuqc, mbuo zuqc maaih clear conscience. Mbuo zuqc maaih nzang nyei oc, mbuo mv maaih dorngx guaix ganh nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo caux Ziouv haih maaih jiu tong naaic hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, jienv jiex mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo dorngc zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, bun mbuo nzuonx daaih haih maaih zien jiu tong. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nyiemc zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv gunv gorngv a'hnoi hnangv nor, ih hnoi maaih qangx aengx haih caux Ziouv duqv jiu tong. Jiu tong caux Tin-Hungh naaic jienv jiex nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, m'jangc dorn nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Ndaangc mbuo hoqc taux m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh nyei jiu tong caux auv. Sienx Ziouv nyei m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh, mbuo mv zuqc cai taux gorngv oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo nyei gong naaic haaix nyungc mbuo mv zuqc cai taux. Mv sienx Tin-Hungh mienh nor, zoux nqox nyei gong naaic haaix nyungc nor, mbuo naaic taux ninh mbuo mv hiuv duqv orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, Ging-Sou ninh mengh nyei zoux nqox nyei mienh nyei gong haaix nyungc, mbuo hnangv nor caux mbuo nyei auv jiu tong. Ging-Sou ninh gorngv zoux nqox nyei mienh oix zuqc dorh ganh nyei auv. E^fe^so Sou da'5 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Zoux m'nqorngv naaic maaih eix leiz gorngv dorh nyei, naaic eix leiz hnangv nor. Hnangv Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo zoux nqox mienh, mbuo dorh mbuo nyei auv. Hnangv haaix nor dorh orqc? Ei Ging-Sou dorh orqc. Naaiv hnangv nor nyei, weic mbuo caux Ziouv maaih jiu tong liuz, mbuo dorh mbuo nyei auv caux jienv Ziouv jiu tong. Naaic hnangv nor orqc. Mbuo buatc Aa^ndam mv dorh ninh auv caux Ziouv jiu tong, mbuo buatc orqc, ninh auv zuqc mienv nduov orqc, mbuo buatc taux. Naaic jienv nyei mbuo buatc taux nduov zuqc ninh auv, mv daan gorngv hoic zuqc ninh nqox. I dauh benx yietc dauh naaiv hoic nzengc orqc yietc zungv. Mv daan gorngv Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong naaic, zuqc dorh ganh nyei auv orqc. Mv baac mbuo zoux nqox nyei mienh orqc, caux mbuo nyei auv jiu tong naaic, mbuo oix zuqc ceix auv. Ceix auv naaic Cong-Mengh Waac 31 zaang 28 yiemc orqc, ceix. Zorqv mbuo domh buonv sou mbuo buatc orqc, zoux nqox mienh hnangv nor ceix ninh nyei auv. Ninh dauh nqox ninh gorngv, O, yie duqv dauh auv naaiv gengh longx haic, gauh jaaix jiex jiem-buv. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Ninh buatc ninh auv jaax-zinh. Ninh mv daan gorngv ninh hnangv nor buatc ninh auv jaax-zinh, ninh a'hneiv gorngv ninh jiez sin daaih ceng ninh nyei auv nor orqc. Mbuo hnangv nor ceix orqc, zorqv mbuo zanc-zanc kungx daanh hnangv orqc. Naaiv mv zuqc taux mbuo hnangv, yie fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh naaiv, zuiz-mienh, zorqv mbuo mv bun Singx Lingh dorh jienv mbuo nor, 100 nyungc mbuo nyei auv zoux longx orqc, mv baac mbuo mv buatc. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo zoux dorngc nor, mbuo gorngv dongh wuov hnangv. Yie gorngv eix leiz nor mbuo buatc taux nor, naaic mv ceix. Mv baac mbuo buatc orqc, Cong-Mengh Waac 31 zaang orqc, mv dauh jangc dorn jiez sin daaih lungh njang hnangv, ceng ninh nyei auv. Mbuo buatc taux naaic ceix nyei, mv daan gorngv mbuo nyei gong jiu tong naaic zuqc dorh, mbuo zuqc ceix. Ziouv oix zoux nqox nyei mienh zoux bieiv dorh goux ganh nyei auv, mv zeiz gunv. Naaiv jienv gorqv mv joux waac naaiv, goux caux gunv naaic mv fih hnangv. Loz-hnoi mbuo mienh nor mbuo gunv orqc, O, yie zoux nqox nyei mienh, zoux biauv-ziouv nor mbuo gunv nor mbuo nor. Gunv naaic mienh mv oix muangx orqc, mienh mv hnangv nor ninh mv haih fungc zoux aqv. Mv baac goux nyei mienh naaic weic zuqc mbuo hnamv, mbuo hnamv ninh mbuo daaih nor ninh mbuo ginv mbuoqc. Naaic hnangv nor ganh nyungc nyei orqc, mbuo gunv mbuo hatc ninh mbuo mv maaih fungc zoux, gamh nziex daaih ninh mbuo mbuoqc caux ninh mbuo hnamv mbuoqc naaic mv fih hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc goux mv zeiz gunv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang da'3 yiemc, Baulo ninh gorngv, Giduc zoux dauh dauh m'jangc dorn nyei m'nqorngv, nqox yaac zoux auv nyei m'nqorngv. Oix zuqc goux auv hnangv goux jaaix jiex meih maaih nyei orqc. Naaiv mbuo buatc taux nyei jienv gorx, haaix nyungc jaaix jiex meih maaih nyei meih hnangv nor goux orqc. Naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo ganh, yie ganh orqc. Nyungc baav naaiv mv jienv yaac hieqv, mv baac yie goux longx gorngv fungc aqv. Haaix nyungc mbuo maaih hieqv mbuo goux longx orqc. Mv baac dongh mbuo maaih jaaix jiex nyei auv mbuo hnangv nor goux. Zoux nqox nyei gong orqc, se dorh ganh nyei auv, hnamv ganh nyei auv, weic biux mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv jiu-baang. Hnamv auv se da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc orqc. Zeiz saah? Da'yietv jiex wuov diuh yie njaaux taux mbuo hnamv Tin-Hungh, da'yietv jiex wuov diuh lingc. Da'nyeic diuh lingc Yesu gorngv hnamv mienh orqc. Mienh naaic, fatv jiex meih nyei mienh naaic, meih auv. Yie se daaih gorngv hnamv meih auv naaic benx da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc. Mbuo gorngv yie mv haih zoux haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc, yie hnamv Tin-Hungh, hnamv nyei auv orqc, mbuo zoux jienv jiex wuov diuh i diuh lingc mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux ganh nyei auv zoux da'yietv wuov laanh mienh yiem nqox nyei maengc orqc. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic, auv zoux mbuo da'yietv jiex dauh yiem mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo zoux hnangv nyungc zeiv orqc, hnangv yie zoux dorn orqc, yie zoux dorn yaac zoux nqox yaac zoux die. Nor Tin-Hungh zuqc zoux da'yietv bun nyei maengc, nyei auv zuqc zoux da'nyeic. Liuz nyei fu'jueiv, liuz nyei domh mienh, mbuo buatc taux hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo nyei hmuangv doic nyei structure fai hmuangv doic nyei gong naaic hnangv nor naaic, ninh mv zuqc cai nyei mbuo hnangv nor zoux. Corc mbuo ei jienv Ging-Sou naaic mbuo buatc sung camv nyei. Weic naaiv Bide ninh gorngv orqc, oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh aah, yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 yiemc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo auv gorngv jiex mbuox mbuo fai, meih naaic mv korv-lienh mienh aah. Yie nor mbuo buatc taux orqc, mbuo Ging-Sou gorngv caux auv jiu tong nyei mienh, m'jangc dorn zoux nqox caux auv jiu tong mienh hiuv duqv korv-lienh. Zoqc nyei mienh orqc, mbuo buatc ninh hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv orqc. Mbuo sienx nyei saah? Maaih deix mienh, mbuo Iu-Mienh fingx nor, haaix dauh korv-lienh ninh mbuo auv nyei mienh orqc, mienh corc daanh ninh mbuo. Yie jangx zuqc yie buatc maaih deix mienh koi gaengh bun ninh auv bieqc, mienh daanh ninh mbuo auv gorngv ninh mbuo auv maiv maaih banh zeic koi gaengh. Buatc maaih deix dorn tengx ninh mbuo auv nzaaux yienv, maaih deix mienh daanh ninh mbuo dorn gorngv nqemh ninh mbuo dorn aqv, hngongx gorx oix zuqc tengx ninh mbuo auv nzaaux yienv. Mv baac zien-zien oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo korv-lienh oc. Mv daan gorngv zuqc korv-lienh ganh nyei auv, mv baac zuqc ziepc zuoqv bun ganh nyei auv. Tidatc Sou 1 zaang 6 yiemc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc bungx hnyouv ganh nyei auv. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc, ninh gorngv, mv dauh jangc dorn ninh gorngv, ninh mv zuqc cai ninh nyei auv, ninh bungx hnyouv nzengc ninh nyei auv. Lorz duqv nyungc auv nor, mbuo gengh hneiv gorx, mbuo bungx hnyouv naaic jienv gorx bun ninh mbuo oc. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo cai jienv nor, mbuo hnamv gaax maah oc, hnangv nor. Longc dangh phone meih cai ninh gorngv, meih caux dauh gorngv waac nor, meih hnamv gaax maah oc. Meih zanc-zanc cai jienv mienh naaic, mienh hnangv haih ziangh gorngv dongh haih benx dongh nyungc jiu tong nyei jauv oc. Meih zungv bungx hnyouv aqv. Naaiv jienv gorngv nyei jiu tong nyei jauv naaic, jienv gorngv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo oix zuqc ziepc zuoqv bun ganh nyei auv, oix zuqc bungx hnyouv ganh nyei auv, hiuv duqv taaih ganh nyei auv, zieqv duqv ganh nyei auv jaax-zinh. Mbuo buatc taux zoux nqox nyei mienh naaic, zieqv duqv auv jaax-zinh naaic zoqc nyei. Maaih longx oc, mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv nyei zoqc nyei yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo zieqv duqv auv jaax-zinh. Mv baac yie buatc camv nyei zieqv duqv oc, dongh ninh mbuo auv daic nyei ziangh hoc. Ninh mbuo auv daic oc, bungx sing bungx qiex nyiemv fei duqv aengx duqv hnoi daaih fai, aengx duqv yietc hlaax nyieqc fai, aengx duqv hnyangx daaih fai oc, nguiz nguiz nyiemv aqv mv nzunc aac. Weic zuqc zinh ndaangc mv zieqv duqv auv ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix, laaic duqv buatc bieqc cuotv cuotv mv jiu tong oc. Mv nzunc mv maaih daaih daaih jaaix. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv, wuom-kuotv mv nqaai mv hiuv duqv wuom jaaix. Auv mv nzuonx seix mv hiuv duqv auv jaaix oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv auv ndongc haaix jaaix nor, mbuo buatc oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh oc, ninh mbuo auv ziex nzunc aav lamh daic nor, ninh gauh hiuv duqv dienv mueiz. Mv baac daic mingh nyei mienh nor, ninh gauh hiuv duqv oc. Yie haaix dauh yiem mv jienv nor, wuov nzunc aac. Mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv mv daan hnangv. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv, ninh gorngv taux gorngv hnangv Baulo gorngv E^fe^so Zingh nyei mienh oc, nqox, oc, zoux nqox mienh, oc, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Se gorngv i hmuangv naaic mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc camv oc. Mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou zoux. Mv baac se gorngv mbuo dorng jaa mienh nor, ei jienv yiemc Ging-Sou zoux hnangv, mbuo nyei jaa wangc siangx gauh camv jiex pou-tong nyei jaa. Mbuo hiuv duqv haaix maaih orn-lorqc nyei auv mbuoqc nqox nyei mienh naaic. Lungh ndiev mienh taaih, lungh ndiev mienh ceng, lungh ndiev mienh gorngv ziex nyungc oc, mv maaih jaax-zinh. Mv baac auv gengh zien-zien nyei mbuoqc oc, ninh mbuo nqox weic zuqc hnamv daaih se daaih mbuoqc, jaaix gorx bun nqox. Maaih ziex nyungc mienh hnamv mbuo oc, zoux gong doic hnamv, haih nziaauc doic hnamv, muoz-doic hnamv oc. Mv baac mv maaih jaax-zinh ndongc duqv ganh nyei nqox hnamv. Weic zuqc i dauh benx yietc dauh naaic gengh jienv haic. I hmuangv ei jienv Ziouv nyei waac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, gauh hungh heic jiex jiu tong, gauh hungh heic jiex jiu tong, maaih zuiz, maaih mun, maaih nzorng, maaih nouz. Mv deix zungv naaiv dangv jienv bun mbuo mv maaih jiu tong oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz. Haaix jangx mbuo baaux diuh nzung wuov, Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc korv-lienh laanh, laanh zuqc guangc laanh nyei zuiz. Se gorngv maaih mun oc, fai fiuv sic, yietc joux waac mv bieqc hnyouv doic hnangv. Mv baac mbuo mv laanh guangc laanh zuiz, mbuo dorh joux waac daaih an jienv hnyouv, yietc hnoi jiex hnoi jiex hnoi, fai fiuv sic benx hlo nyei sic daaih, laaix yietc joux waac hnangv, bun mbuo mv maaih jiu tong yiem mbuo nyei maengc, mv maaih jiu tong yiem mbuo nyei jaa oc. Cuotv taux mbuo cuotv nzuonx seix, nzuonx seix mbuo gorngv, Yaac naaiv gengh ndongc naaic fai fiuv sic, yie fungc haih dorh daaih naaic qiex jiez weic naaiv? Feix duqv yie haih nzuonx mingh yienc, mv haih yienc mi'aqv. Naaiv mbuo hnamv longx daaih mbuo buatc oc, jangx jienv, zuiz nqaeqv jienv bun mbuo mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Zuiz yaac nqaeqv jienv bun mbuo mv maaih jiu tong yiem jaa, yiem i hmuangv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Zoux nqox nyei mienh horpc zuqc dorng jaa daaih lauh, jaa haih jiu tong, zeiz nyei saah? Mv baac zien sic nor mbuo hiuv duqv nyei, mv zeiz hnangv nor. Naaiv ninh mbuo zaah daaih oc. Ninh mbuo zaah taux jaa nyei mienh ninh gorngv, zien sic naaic maaih mienh jaa dorng jaa daaih lauh, jaa mv haih jiu tong. Mbuo jangx duqv, zinh ndaangc mbuo kov buangh zuqc mbuo nyei auv mbuo nqox oc, da'yietv jiex nzunc fai kov buangh nyei coc naaic, mbuo gorngv waac camv gorx, yietc ndau zueiz jienv ndau gorngv, gorngv haiz mv maaih mueiz nyei waac, haiz maaih mueiz gorx gorngv mingh gorngv daaih nyei, haiz gorngv waac daaih mv maaih ziouc dingh, buatc yaac mv maaih ziouc gaux. Jiez gorn hnangv nor, liuz yietv duqv dorng jienv jaa liuz, haaix zanc yienc mi'aqv nor, Gorngv waac haaix jangx mv jaaix nor, meih zoux gong nzuonx, yie zoux gong nzuonx, haaix jangx jiex jauv, haaix jangx cie jiex jauv buatc doic nor, deix baav yapv doic, deix baav zungv gorngv waac doic, meih bieqc meih coux, yie bieqc meih coux, meih nzaaux meih sin, yie nzaaux nyei sin, meih bueix yie haaix zanc bueix haaix zanc baac mv guen mv goux mi'aqv. Liuz deix baav yietc hnoi naaic zungv gorngv waac jiex joux, meih deix baav gorngv nyanc hnaangx daaih nyanc hnaangx loh nor hnangv. Mv maaih jiu tong mi'aqv. Zinh ndaangc mv gaengh dorng jaa ziouc naaic mv zeiz hnangv nor. Hnangv yie gorngv, dorng jaa nyei mienh nyei jiu tong oc, jiu tong naaic zuqc longc ziangh hoc. Yietc hnoi naaic mbuo mouz laanh maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Mv baac yietc nyungc mv fih hnangv naaic mbuo haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc. Yietc nyungc mv fih hnangv naaic mbuo haaix nor longc ziangh hoc. Maaih camv nyei oc, mbuo longc mv horpc ziangh hoc. Mbuo maaih ziangh hoc zoux dongh haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo sienx nyei saah? Haaix nyungc baac mbuo maaih ziangh hoc zoux dongh jienv jaaix bun mbuo nyei. Mbuo mouz laanh mienh haih ginv zoux dongh jienv nyei ndaangc, liuz mv jienv nyei nqa'haav priority. Mbuo nyei maengc haih zoux duqv ziex nyungc, haih siou duqv ziex nyungc, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac duqv nzengc lungh ndiev hnangv mbuo baaux nzung nor, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc eix leiz? Nyungc-nyungc naaic mv maaih yietc nyungc jaax-zinh bun taux mbuo. Mbuo buatc nyei, maaih mienh ninh mbuo ndortv ninh mbuo auv, ndortv ninh mbuo nqox nyei mienh oc, haaix nyungc haaix jangx mv jaaix mi'aqv, mv jienv mi'aqv. Weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv jienv jiex jaaix jiex dongh ninh mbuo maaih nyei. Naaiv yie gorngv taux gorngv heuc mbuo zoux jangc dorn nyei mienh oc, lengc jeiv mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux die mienh, mbuo zuqc goux longx, goux longx ganh nyei auv-jueiv. Yie gorngv mbuox yiem ganh norm deic-bung nyei mienh oc, ninh mbuo zanc-zanc ceix jiu tong yie gorngv mbuox ninh mbuo, yiem dieh norm deic-bung mienh oc, mv gunv haaix norm guoqv baac ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo auv. Maaih deix guangc jienv ninh mbuo nqox, mingh ganh norm guoqv lorz zinh lorz nyaanh. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo auv ziex laaic lauh ziex hnyangx nyei mingh ganh norm guoqv lorz zinh lorz nyaanh. Weic zuqc ninh mbuo buatc ninh mbuo laangz zong mienh duqv nyaanh fai maaih ga'naaiv longx, ninh mbuo yaac oix longc. Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo auv, guangc jienv ninh mbuo nqox, mingh ziex norm dorngx, maaih ziex dauh yiem ziex norm dorngx fiev fienx daaih, gorngv waac daaih, nyiemv taux dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mingh duqv lungh ndiev ga'naaiv ndortv dongh jaaix jiex dongh ninh mbuo maaih nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, dieh dauh mienh dieh norm guoqv caux yie gorngv waac, yie gorngv, meih mbuo weic haaix diuc oc, jiex lungh jiex koiv oc, gengh zeiz nyei oc, ninh mbuo bieqc cin ndaix mingh, jiex lungh jiex koiv lorz zinh lorz nyaanh lorz zeiv. Mv baac mbuo maaih jienv jiex nyei yiem biauv, mbuo mv goux longx. Yie hnangv nor naaic taux ninh mbuo oc. Ninh gorngv, mv baac yie mbuo jomc daaih mv haih fu-zoux aqv, zuqc mingh lorz nyaanh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo cuotv lungh cuotv koiv, bieqc cie bieqc cin ndaix, cuotv ganh norm guoqv guangc jienv hmuangv doic ziex hnyangx nyei mingh, lorz zinh lorz nyaanh lorz zeiv hnangv. Mv baac maaih jienv yiem biauv jaaix jiex, siou jienv mbuo mv goux longx. Jiez gorn ninh mbuo hnamv taux gorngv, o, haaix nyungc jaaix jiex ninh mbuo maiv oc. Ninh mbuo auv, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo nqox, ninh mbuo fu'jueiv yiem biauv jaaix jiex ninh mbuo maaih ninh mbuo mv goux longx. Hmuangv doic jaaix jiex, mv baac mv goux longx. Bun ziangh hoc dongh meih funx jaaix nyei oc. Haaix nyungc jaaix meih bun ziangh hoc ninh mbuo. Meih ziangh hoc naaic jaaix jiex dongh meih maaih nyei. Haaix nyungc jaaix bun meih, meih bun ziangh hoc ninh mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo zoux nqox mienh oc, hnangv zoux die nyei hnoi nor, mbuo fu'jueiv mv maaih haaix nyungc bun mbuo, mv benx haaix nyungc. Se gorngv ninh mbuo longc ziangh hoc caux mbuo gorngv dangh waac oc, ninh mbuo bun jaaix jiex mbuo. Weic zuqc mv zeiz dauh dauh fu'jueiv maaih zinh maaih nyaanh haih bun taux mbuo zingh nyeic. Mv baac ninh mbuo haih gorngv mbuox mbuo gorngv, laengz zingh meih zoux nyei die. Yie a'hneiv meih zoux nyei die. Aa die aah! Gorngv joux waac zungv haih gaux mi'aqv oc. Ndorm jiez sin daaih nyei dorn caux daaih gorngv, die, dad, zungv haih gaux mi'aqv. Mv bun haaix nyungc baac, ninh mbuo maaih haaix nyungc bun mv bun baac oc, gorngv die duqv mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz se oc, mbuo maaih jienv jaaix jiex nyei, mbuo nyei hmuangv doic mbuo zuqc goux longx. Mv dungx bun zuiz, mv dungx bun mun, mv dungx bun mueic jieqv, mv dungx bun mauv nyei daaih nqaeqv jienv mbuo i hmuangv nyei jiu tong oc. Faix-fiuv sic mv zorc benx domh sic daaih. Weic zuqc maaih mienh oc, laaix hnangv yie gorngv nor, laaix yietc joux waac, laaix yietc nyungc sic, faix-fiuv sic hnangv, ninh mbuo mv zorc, ninh mbuo hnyouv im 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 jienv mingh. Liuz tipv deix im, tipv deix im liuz, liuz weic zuqc faix-fiuv sic hnangv, liuz mv zorc liuz bieqc hnyouv yietc seix kouv oc, benx domh sic yiem jaa. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaa hnangv haaix nor. Naaiv mv jienv oc. Jienv se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo caux mbuo jaa maaih jiu tong. Jangx jienv oc, Tin-Hungh bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei nqox naaic jaaix jiex bun mbuo dongh mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc goux longx oc. Hnangv yie gorngv mbuox deix mienh, mv duqv cuotv lungh cuotv koiv, mingh lungh mingh koiv nyei dorngx, lorz zinh lorz nyaanh. Lorz zeiv hnangv orqc. Lorz zeiv hnangv mv baac maaih ziex norm deic-bung mienh fiev fienx daaih gorngv daux gaux deix. Ninh mbuo muoz-doic mingh zoux gau gong, ninh mbuo auv hnangv nor zoux. Ninh mbuo auv mingh zoux gau gong, ninh mbuo nqox hnangv nor zoux. Duqv lungh ndiev orqc, ndortv ganh nyei hmuangv doic, maiv maaih jaax-zinh. Naaiv gorngv jienv nyei bun mbuo taux mbuo nyei maengc. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc nyei dorn orqc, ninh doqc sou nzuonx daaih. Yie mbuo oix ninh zoux gong nor, oix ninh zoux gong nor, mbuox Janx gorngv Sunday haih zoux nor, Sunday haih zoux, zuqc zoux yietc hlaax nyieqc hnangv nor. Haaix dauh lorz mv duqv gong zoux lorqc, meih zingx nyei mienh naaic. Lorz mv duqv zoux naaic, liuz yie gorngv, yie mbuo loc gorngv, Hei, dorn aah, meih yiem biauv hnangv lorz gong zoux maah. Weic zuqc taux เดือน 6 ziepc nor ninh zuqc doqc sou nyei liuz nor, liuz yie gorngv mbuox ninh, Zuqc zoux gong nor. Yie gorngv liuz maaih i dauh jiex muangx nor, haiz taux nyei dorn hnangv nor gorngv, O, meih zuqc faix fim nyei gorngv oc. Meih mv duqv gorngv daaih hnangv jienv aapv zuqc ninh zoux gong, weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo zoux mingh doqc sou nzuonx, nzuonx daaih duqv hitv yietc hlaax nyieqc hnangv. Nyei maa zanc-zanc gorngv jienv mbuox yie gorngv mingh zoux gong, zoux gong, zoux gong naaic, haaix jangx ninh mbuo mv oix yie yiem biauv nor. Mingh zoux gong nor, mbuox ninh mbuo gorngv Sunday yie zuqc mingh buoqc zaangc haih zoux gong. Nyei dorn gorngv mbuox Janx orqc, Sunday zuqc mingh tengx Janx mborqv nzongx haih zoux gong. Janx gorngv, Saturday, Sunday naaic jienv jiex deix i ziex hnoi orqc, zoux gong nyei hnoi, meih mv haih zoux naaic yie mbuo mv haih longc meih. Mv daan hnangv orqc, meih gorngv meih zoux yietc hlaax nyieqc hnangv naaic yie mbuo mv haih longc meih nor. Hnangv nor zoux orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Zien-zien nor yie oix bun ninh hoqc zoux gong nyei jaax-zinh. Mv zeiz gorngv zoux gong haih bietv duqv nyaanh ndaaih haih camv lorqc, mv baac hoqc zoux gong jaax-zinh. Liuz maaih hnoi nor dauh Janx gorngv, O, yie taa setv nyei mienh. Yie naaiv, liuz dauh ong gorngv ninh, ninh gorngv, Hnangv nor daaih tengx yie taa setv, heuc ninh nyei dorn orqc. Mv hiuv duqv haaix kouv caqv, 100 degree yie ganh yietc taa setv mangc gaax maah orqc. Liuz nzuonx biauv dauh bun ninh nguaaic nguaaic nyei taa liuz deix setv orqc, sic nzaatv buangv nzengc, hmien lui-houx nzaatv buangv nzengc, phone nzaatv buangv nzengc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ndorn jiez sin gorngv, O, daaih aac, yie gengh buoz mbai gorngv fungc aqv. Yie gorngv, Meih tiuv jienv meih buoz taa? Ninh gorngv, Tiuv jienv lorqc, mv baac yietc hnoi 8 mong fai deix dorngx naaic, mangc jienv gu'nguaaic biangh ngorh taa naaic, mv daan gorngv yuoqv, mv daan gorngv buoz mbai hnangv. Yie gorngv, Nyei hnangv orqc, korv-lienh ninh nyei. Mv baac yie haiz hneiv weic zuqc haaix nyungc, oix bun ninh hiuv duqv gorngv zoux gong nyei jaax-zinh. Yie gorngv, Ei, meih tiuv jienv buoz taa nongx nyei hnangv nor. Ninh gorngv, Dieh norm อาทิตย์ orqc, ziangh norm อาทิตย์ zuqc taa. Ninh gorngv, Yietc norm biauv, Janx cuotv mingh nor, ninh mbuo zuqc taa yietc norm biauv hnangv nor nyei. Ninh ganh caux dauh jiex ong taa hnangv. Yie gorngv nyei eix leiz se orqc, bun mbuo mangc taux. Yie gorngv taux nzunc baav naaic, yie ganh orqc zoux die daaih, yie gorngv mbuox ninh, Gunv zoux naaiv maah, lorz naaiv maah, lorz wuov maah. Mv baac nzunc baav naaic mbuo gorngv daaih mbuo mv hnamv longx nor, mbuo mv haiz mienh gorngv ninh mbuo zingh ginx bun mbuo muangx nor, mbuo hnamv jienv mbuo gorngv longx nyei nor, mv baac mbuo mv buatc taux ninh mbuo mangc nyei hmien. Yie hnamv jienv gorngv, yie gorngv, Ov, mingh lorz gong zoux nor, meih duqv deix nyaanh mingh doqc sou nor, nyei hnyouv hnangv nor hnamv orqc. Mv baac ninh mbuo hmien gorngv, Yie nzuonx daaih yietc hlaax nyieqc hnangv, zanc-zanc zunc yie naaiv zunc wuov, ninh mv oix yie nzuonx biauv forqv. Weic zuqc zinh ndaangc yie haiz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo mingh doqc sou, ninh mbuo domh mienh mv oix ninh mbuo nzuonx, oix ninh mbuo mingh zoux gong hnangv, mv oix ninh mbuo nzuonx biauv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc, deix bun yie jangx taux deix zungv nzengc. Yie gorngv nyei eix leiz se orqc, mbuo maaih yiem biauv naaic jaaix gorx. Liuz yie hnamv taux gorngv, Ov, duqv nyei dorn nzuonx biauv daaih yiem caamx naaic gengh longx gorngv fungc aqv. Zoux duqv mbu'ziex se mbu'ziex. Liuz haiz nyei hnyouv ganh nyungc nyei buatc fangx sic mv yienc lorqc. Mbuo buatc deix situation mv yienc orqc, mv baac yie buatc nyei sic ganh nyungc. Da'faam nyungc orqc, zoux m'jangc dorn, zoux die nyei mienh jiu tong caux fu'jueiv. Naaiv yie gorngv taux nyei dorn aqv, yie gorngv bieqc taux naaiv orqc. Maaih jiu tong caux fu'jueiv nyei mienh, oix zuqc longc Tin-Hungh leiz dorh ninh mbuo, longc Tin-Hungh leiz njaaux ninh mbuo. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 4 yiemc taux 1 yiemc, E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc, Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc. Longc Tin-Hungh nyei waac njaaux nor orqc. Zien-zien nor camv nyei orqc, mbuo longc nyei lorqc maaih deix. Mv baac camv nyei mbuo mv longc orqc, mbuo longc mbuo ganh za'eix. Mbuo ganh longc mbuo ganh hnyouv. Zoux die nyei mienh oix zuqc hnamv, oix zuqc njaaux ganh nyei fu'jueiv orqc. Naaiv jienv nyei. E^fe^so Sou 6 zaang 4 ninh gorngv, zoux die nyei mienh fai gorngv zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Yie haaix zanc doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou jangx taux yie ganh nyei maengc, yie cuoqv nyei fu'jueiv orqc. Yie jangx zuqc nyei dorn faix coc naaic, nyungc baav toiv ninh oix gorngv fungc aqv. Nyungc baav naaic meih maaiz daaih bun ninh nor, ninh muoqv i nzunc ninh zoi jienv ndau mv longc mi'aqv. Mv baac norm baav toiv naaic ninh oix gorngv fungc aqv. Yie jangx zuqc wuov zanc yie maaiz duqv zungv nzuqc bun ninh orqc. Mv zungv nzuqc naaiv baeqc nyei, yie jangx zuqc ninh faix orqc. Mv zungv nzuqc naaiv meih nanv jienv fengx nor, viuv viuv daaih ninh fengx nzunc haqv nzunc naaic ceuv ceuv daaih zoux hnangv nor zoux orqc. Yie maaiz jienv bun ninh, ninh daaih hei gorn nanv jienv jiex ndau fengx naaiv fengx wuov. Mv baac haaix zanc ninh mv muangx waac, yie zorqv zungv nzuqc mi'aqv orqc, cuoqv ninh. Wuov zanc ninh qiex jiez daaih orqc, ninh aengx jaa nyiemv, weic zuqc yie zorqv dongh ninh oix jiex nyei orqc. Naaic hnangv yie njaaux ninh, mv njaaux ninh gorngv, Ei, mv duqv zoux aqv, yie heuc meih mv duqv fengx la'huotv, meih mv duqv fengx duqv mi'aqv. Njaaux ninh muangx waac mv zeiz orqc. Mv baac yie zorqv nqoi ninh, cuoqv ninh jaa qiex jiez deix. Mbuo buatc taux mv ei jienv Ziouv nyei leiz njaaux ninh gorngv, Ei, yie zuqc mbuox ninh gorngv, Ei, die gorngv mbuox meih, meih zuqc muangx aqv. Meih mv muangx nor, naaiv naaic zuqc maaih jaax-zinh, mv muangx jaax-zinh. Cuoqv naaic, mbuo buatc taux cuoqv naaic mv daan gorngv yie hnangv nor zoux sic cuoqv orqc. Ging-Sou heuc mbuo gorngv zoux die mienh mv dungx cuoqv ganh nyei fu'jueiv nor. Cuoqv naaic daanh orqc. Ging-Sou nyei waac naaic daanh mbuo nyei fu'jueiv. Mv daan gorngv daanh fu'jueiv orqc, dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh beiv mienh naaic cuoqv ninh mbuo orqc. Mbuo buatc, o, meih dauh lov naaic, yie hnangv gorngv, nyei deix janx-doic gorngv mbuox yie gorngv, ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo maa gorngv nzuonx daaih yietc hlaax nyieqc hnangv, ninh mbuo mv baac mingh Ging-Sou horqc nzuonx daaih nyei liuz, meih zingx nyei gorngv yie zoux yietc hlaax nyieqc gong, Sunday yie mv haih zoux, hnangv nor mingh interview janx mv longc nyei. Mv baac ninh maa gorngv naaic, meih mv oix zoux daaih gorngv hnangv lorqc, meih mv oix lorz hnangv lorqc. Ninh mbuo ndongc haaix longc hnyouv lorz mv baac lorz mv duqv. Mv baac liuz domh mienh hnangv zanc hnangv nor gorngv cuoqv jienv ninh mbuo, daanh jienv nqemh ninh mbuo lueic hnangv nor. Ninh gorngv, mv daan hnangv dorh mingh beiv mienh. Mv maaih haaix dauh zoux fu'jueiv mienh mbuo oix mbuo domh mienh beiv mienh orqc. Mbuo oix mbuo domh mienh a'hneiv gorx mbuo. Mbuo jiu tong naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv hnangv yietc dauh mienh. Mv hnangv mienh nyei fu'jueiv. Naaiv benx mbuo fu'jueiv orqc. Mbuo zuqc hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo benx mbuo fu'jueiv orqc. Mv dungx dorh mingh beiv mienh nyei fu'jueiv. Mv gunv hnangv nor baac mbuo jangx jienv naaic cuoqv mienh orqc. Mv daan hnangv, yaac mv dungx gorngv ki fai orqc. Naaiv ki mbuo nyei fu'jueiv, yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh naaic nor, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh orqc, mbuo oix njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo ki mbuo fu'jueiv. Ki mbuo fu'jueiv naaic deix baav ninh zoux maaih buonv zeic nor, ninh hnangv nor hnamv orqc. Naaic njaaux dorngc gorx naaic, naaic njaaux dorngc gorx eix leiz orqc, mv zeiz gorngv hnangv nor. Zorngv mbuo oix njaaux ninh mbuo zuqc mbuo gorngv zuqc nyei jauv. Zorngv mbuo ki ninh mbuo gorngv, aav, mangc gaax deix mienh mangc gaax hnangv nor hnangv nor orqc, meih hnangv nor ki ninh mbuo nor. Nor mbuo buatc taux naaic mv daan gorngv cuoqv zuqc ninh mbuo hnangv. Naaic mv tengx duqv ninh mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh mienh mbuo oix gorngv waac daaih benx dongh wuov fangx bun taux ninh mbuo mangc taux houx nqaang nyei jauv orqc, bun ninh mbuo buatc taux gorngv, o, naaic maaih lamh hnamv maaih lamh kaux nyei weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Mv daan gorngv gorngv waac ki hnangv orqc, mv baac zoux mbuo buatc taux zoux dongh fu'jueiv youz nyei orqc. Maaih camv nyei mbuo cuoqv mbuo fu'jueiv naaic mbuo zoux dongh mbuo fu'jueiv youz nyei. Haaix nyungc mbuo fu'jueiv heuc mbuo mv duqv zoux naaic, maaih dauh mienh ninh zoux die mienh ninh gorngv mbuox yie, o, nyei fu'jueiv gorngv naaic yie mv baac zuqc muangx nyei. Yie gorngv, o, yie gorngv, ninh gorngv haaix nyungc meih zuqc muangx? Ninh gorngv, o, ninh mbuo gorngv daaih mv dorngc Ging-Sou jauv naaic mbuo zuqc muangx nyei. Yie gorngv, o, hnangv nor meih bieqc hnyouv deix Ging-Sou gorngv heuc mv duqv cuoqv fu'jueiv orqc. Mv duqv cuoqv fu'jueiv naaic mv duqv zoux dongh fu'jueiv youz nyei. Fu'jueiv gorngv dongh mv dorngc Ging-Sou nyei jauv naaic meih mbuo zuqc muangx nyei orqc. Naaiv mv zeiz gorngv domh mienh hnangv mbuo buatc taux naaiv dangh mbuo yie mangc taux lorqc, fu'jueiv zuqc tongx nimc diex maac, fu'jueiv zuqc muangx diex maac. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux die nyei mienh, mbuo mv duqv cuoqv mbuo fu'jueiv, mv duqv zoux dongh ninh mbuo youz nyei. Haaix nyungc fu'jueiv gorngv heuc mv duqv zoux naaic mbuo mv duqv zoux nyei. Naaic hnangv nor, mbuo zoux naaic dangh ninh mbuo caux ninh mbuo doic, ninh mbuo nyaiv ninh mbuo doic fai orqc? Mbuo zoux naaic dangh maaih ziex nyungc nyei hoic taux mbuo ganh nyei hmuangv doic fai orqc? Zoux die nyei mienh gorngv nyei waac naaic jaaix gorx jienv gorx, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo zoux die nyei mienh nyei waac naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mienh gorngv nyei waac bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Zoux die gorngv nyei waac naaic jienv yaac jaaix. Loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, zoux die mienh ninh mbuo aav lamh nzuonx seix, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei. Haaix dauh zoux die mienh aav lamh nzuonx seix nor, ninh mbuo heuc ninh fu'jueiv daaih fatv nyei orqc, yiem zunv daaih, ninh mbuo maan jienv ninh fu'jueiv, buang waac ninh fu'jueiv. Gorngv waac mv zeiz gorngv buang waac hnangv nor, goiv gorngv ziex nyungc ziex nyungc. Mv zeiz hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, meih mienh lueic mienh mv baac gorngv bun meih maaih fu'jueiv camv, maaih naaiv maaih naaiv, mv zeiz dongh nyungc buang lorqc. Mv baac ninh mbuo aav lamh nzuonx seix naaic, ninh mbuo buang waac dongh jienv jiex jaaix jiex yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo gorngv mbuox ninh fu'jueiv, njaaux ninh fu'jueiv, liuz bun ninh fu'jueiv muangx naaic. Yiem Ging-Sou mbuo buatc nyungc zeiv orqc, mbuo buatc Apc^laa^ham gorngv waac bun taux Isaac orqc, mbuo buatc taux Isaac ninh gorngv waac mbuox taux Yaakopv orqc, mbuo buatc taux Yaakopv ninh aav lamh nzuonx seix ninh maan jienv ninh fun nyei m'nqorngv orqc, gorngv waac bun ninh fun mbuo. Mbuo buatc cing nyei taux waac nyei jaax-zinh. Naaiv eix leiz naaic waac jaax-zinh naaic jaaix orqc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux domh mienh mienh mbuo gorngv joux waac mv yaauc nyei waac orqc, mbuo daanh fai mbuo cuoqv fai mbuo ki fai mbuo dorh daaih beiv fai orqc, naaic fu'jueiv yaac siou jienv ziex laaic lauh yiem hnyouv nyei. Mv baac mbuo zoux domh mienh yaac fih hnangv orqc, zorqv mbuo dorh daaih orn, nunz, ceng, kuinx, dorh m'joux waac naaic, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mv baac ninh mbuo jangx taux m'joux waac. Yie mv haih la'kuqv mv dauh gux orqc, ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc ninh dorng jaa naaic, ninh domh mienh naaic mv guai, mienh mv haih njaaux hnyouv ninh. Mv baac ninh domh mienh gorngv mbuox ninh lorqc, meih dorng jaa naaiv duqv hienx nqox oc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh domh mienh njaaux duqv joux waac, ninh gorngv dorng jaa duqv mingh hienx nqox, hienx nqox meih nqox mborqv, hienx nqox nor meih nqox mborqv nor yie mv haih tengx haaix nyungc oc nor. Ninh gorngv hnangv nor gorngv ninh joux waac hnangv, ninh daaih yietc liuz ziepc zuoqv nyei bun ninh nqox. Ninh gorngv, yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih ih zanc orqc, mbuo haih njaaux ziex nyungc waac mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih jangx jienv dongh mbuo njaaux nyei waac. Maaih deix mv norm ziangh hoc ninh mbuo mv ei orqc, mbuo njaaux jienv nor zoqc ninh mv ei orqc, mv baac nqa'haav hingv deix baav ninh mbuo lauh daaih ninh mbuo jangx zuqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ei, nzunc baav mbuo nzuonx seix mingh ninh mbuo se daaih ei yaac maaih nyei. Die nyei waac naaic longx fai ciouv orqc, ceix fai caeqv, ceng fai daanh, njaaux fai hemx naaic za'gengh dapv bieqc fu'jueiv nyei maengc gengh camv gorqv. Naaiv yie jangx taux, yie daaih gorngv maengc, mbuo zoux m'jangc dorn, zoux die nyei jiu tong caux fu'jueiv naaic, mbuo nyei waac naaic gengh jaaix haic. Mbuo njaaux nyei waac naaic dapv bieqc ninh mbuo hnyouv. Maengc nyei naaic hnangv gorngv, maengc nyei jauv naaic camv nyei die gorngv nyei waac koi taux ninh mbuo nyei maengc oc. Die daanh ninh mbuo, die gorngv ninh mbuo mv maaih banh zeic, die hnangv nor gorngv nor ninh mbuo gengh mv zoux naaic mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh mbuo haaix nyungc mienh mv baac die ceng jienv, orn jienv ninh mbuo, nunc jienv ninh mbuo, fongv jienv ninh mbuo nor, mv gunv jiex ndongc haaix hlang, ndongc haaix juiz, ndongc haaix mbiaangc oc, ninh mbuo haih faaux duqv taux wuov mbong nyei oc. Naaiv weic zuqc die gorngv nyei waac. Weic naaiv oc, mv dungx bun jienv nyei mienh yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo zoux die naaic jienv jiex mbuo nyei fu'jueiv oc, cuotv liuz mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv. Mv dungx bun jienv jiex nyei mienh fai jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Mv duqv haiz taux duqv jienv jiex nyei waac. Yie buatc mbuo Iu-Mienh naaic zoux dorngc oc, daic aqv nor bueix jienv coux, lorz ninh fu'jueiv daaih fatv deix, gorngv waac ninh fu'jueiv muangx mv haiz aqv. Gorngv taaih njortc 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 deix, gorngv haaix nyungc mbuo muangx mv hiuv aqv oc. Se daaih gorngv ninh mbuo gorngv waac bun ninh mbuo fu'jueiv muangx nor, njaaux ninh fu'jueiv fai gorngv nqa'haav laai waac mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, dongh mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx, gorngv duqv nqaengc, gorngv duqv mbui coc naaic, mbuo gorngv aqv oc. Mbuo gorngv aqv hnangv nor, yie jiez gorn fiev taux gorngv, 100 nyungc yie oix nyei fu'jueiv hiuv duqv yie nzuonx seix liuz. Naaic yie fiev jienv deix liuz, yie jiez gorn manc-manc njaaux deix taux ninh mbuo oc. 100 nyungc oix ninh mbuo zoux, oix ninh mbuo hiuv duqv dongh yie nzuonx seix nor. Liuz gorngv taux gorngv nzuonx seix mingh oix ninh mbuo hnangv nor zoux, oix ninh mbuo hnangv nor ziangh. Mv duqv bun oc, hnangv yie gorngv nor, dongh ninh mbuo ngorc nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo ngorc taux nyei, meih hiuv duqv nyei. Maaih haaix dauh fu'jueiv ndongc haaix gox baac mv oix ninh mbuo gorngv, yie hnamv meih oc. Yie ndongc naaiv gox zungv oix yie maa nyei die mbuo gorngv ninh mbuo hnamv yie nyei oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh hnamv gorngv ninh biux mengh ninh hnamv oc. Mbuo ndongc haaix gox baac se gorngv mbuo mv haiz jiex meih die meih maa mbuo gorngv ninh mbuo hnamv mbuo nor, mbuo maengc mbuo yietc liuz mbuo haih ndortv hnamv. Mv gunv gorngv maaih mienh gorngv ndongc haaix camv mv baac oc, mbuo i hmuangv nor, mbuo mv haiz mbuo auv mbuo nqox gorngv hnamv bun doic nor, mv gunv zoux gong doic gorngv, O, yie hnamv gorngv meih zoux nyei haih nziaauc doic, hnamv gorngv meih zoux nyei la'gaeng doic, gong doic, mv baac mbuo ndortv dongh jienv jiex nyei hnamv. Mbuo zoux domh mienh oc, se gorngv mbuo mv gorngv hnamv mbuo fu'jueiv oc, mv gunv fu'jueiv maaih ziex nyungc hnamv, ninh mbuo lorz ziex nyungc dorngx hnamv oc, mv baac mv haiz taux domh mienh gorngv hnamv oc, nor ninh mbuo gengh piatv taux hnamv nyei jauv. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo oc. Mv dungx bun dongh wuov ninh mbuo ngorc jiex nyei yiem ninh mbuo maengc. Oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix jaaix, ndongc haaix maaih jaax-zinh bun mbuo. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, zoux die nyei mienh jiu tong caux mbuo fu'jueiv naaic, mbuox ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndongc haaix jienv bun mbuo oc. Korv-fiqv nyei maaih ziex dauh die naaic ninh mbuo mv haih hnangv naaiv gorngv oc. Haaix nyungc ninh mbuo haih zoux nyei, mv baac mbuox dongh ninh mbuo hnamv jiex nyungc, ninh mbuo oix jiex nyungc, ninh mbuo a'hneiv jiex nyungc, mv haih gorngv cuotv oc. Zoux nqox mienh mv haih gorngv cuotv gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv naaic fai zeiz. Zoux die mienh mv haih gorngv cuotv gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv naaic fai zeiz. Dongh mbuo hnamv jiex nyei naaic mbuo mv gorngv cuotv naaic oc. Aav dangh nor mbuo korv-fiqv gorx, mbuo mv duqv gorngv oc. Mbuo buatc nyei maaih deix mienh aav lamh nzuonx, aav lamh nzuonx seix nor, yiem ziex bung ziex longc daaih nor, daaih gorngv piatv nyei nor. Piatv nyei mv duqv haiz taux nor oc. M'deix mienh piatv mv duqv haiz taux weic zuqc ziangh seix ziouc mv gorngv mbuox oc. Ziangh seix gorngv mbuox naaic, mv gunv haaix zanc nzuonx seix yaac mv jienv oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nzuonx seix Tin-Hungh dorh mbuo mingh mi'aqv. Die nyei mouz deic naaic njaaux mbuo nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Jienv nyei oc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 4 yiemc taux 11 yiemc, Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yie ih hnoi jiu bun mbuo mv deix leiz-latc. Mbuo oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Ninh gorngv mbuo zoux die mienh, Tin-Hungh duqv Tin-Hungh lingc naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Mv gunv yiem biauv fai yiem jauv, ninh gorngv yiem jauv zaangc bueix njiec jiez sin. Ninh gorngv mbuo mangc taux, heuc mbuo zuqc buih Ziouv nyei waac. Maaih leiz gorngv maiv dingh liouh nyei. Nyei sieqv lorqc gorngv, Die, mingh taux naaiv zuqc gorngv taux Tin-Hungh jauv nzengc oc. Niouv jienv cie mingh buatc ndiangx fai buatc mba'hnoi ziux fai buatc norqc fai buatc haaix nyungc gorngv, mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv nor gorngv, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh haih dorh daaih njaaux taux mbuo nyei. Die naaic mbuo buatc taux jienv nyei oc, zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem maengc, dorh Tin-Hungh waac daaih njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv yie gorngv mbuo mv dunh yunh lorqc. Corc mbuo zuqc taux gorngv mbuo dunh yunh mi'aqv, mbuo daaih njaaux nor, mbuo mv maaih hnoi njaaux mi'aqv oc. Mbuo ganh yaac zuqc zorc jienv mbuo ganh mingh, mbuo yaac zuqc njaaux jienv mingh. Naaiv hnangv nor, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv mv zeiz gorngv yie toux yie njaaux mbuo mv zeiz oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv baac zuqc zorc jienv mingh. Hnoi-hnoi yie naaiv aqc jiex bun yie naaiv mv zeiz gorngv mbenc mv deix Ging-Sou oc. Mv deix Ging-Sou nuqv taux nyei maengc, nzopv taux nyei maengc oc. Yie mbenc ziex laaic lauh nyei, mv deix Ging-Sou mv haih mbenc mv zuqc, mbenc mv horpc oc, weic zuqc haaix nyungc oc, norm-norm dorngx nuqv taux yie ganh nyei maengc. Die oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz dorh caux njaaux fu'jueiv hnangv E^fe^so Sou nor, zoux die nyei mienh aah, mbuo zuqc ei Ziouv nyei leiz oc, ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv. Cong-Mengh Waac 22 zaang 6 gorngv, Njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Naaiv mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ei jienv zoux liuz, mbuo njaaux liuz, ninh mbuo ganh zuqc ginv. Njaaux liuz ninh mv ei naaic, mbuo mv haih guarantee naaic. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo njaaux liuz mbuo fu'jueiv ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac, ninh mbuo haih ginv nyei oc. M'dangv mbuo zoux domh mienh nor mbuo haih ginv nyei. Liuz se gorngv ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo daaih ginv daux gaux weic jienv ninh mbuo mingh wuov douc hnangv nor hnangv. Naaiv jienv gorngv, gorngv taux naaiv liuz, yie bun mbuo mangc taux ninh gorngv Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 6 zaang 2 gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo diex maac. Naaiv mbuo buatc taux corc maaih die maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, jienv nyei oc. Gorngv taux naaiv, tongx nimc caux muangx, mbuo buatc ninh gorngv fu'jueiv aah, oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc tongx nimc diex maac. Mbuo mienh nyei waac naaiv mv nangc mengh oc, mv baac Janx nyei waac mengh nyei oc. Dongh mbuo yiem biauv ziangh hoc, hnangv nyei fu'jueiv yiem biauv ziangh hoc naaic, ninh mbuo yiem biauv, yiem domh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev, ninh mbuo zuqc muangx domh mienh nyei waac. Cuotv mingh hlo nor, nyei dorn hlo mingh ninh ganh yiem oc. Nor, yie gorngv nyei zuqc nyei ninh ginv muangx oc. Nor gorngv nyei ninh ganh zuqc ginv, mangc gaax ninh muangx mv muangx ninh ginv. Mv baac ninh dau nyei oc, ninh zuqc tongx nimc nyei. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Camv nyei mbuo laaic duqv gorngv, o, gox nzengc aqv, mbuo nyei fu'jueiv duqv 40 hnyangx aqv, baac mbuo gorngv ninh mv muangx aqv. Mbuo gorngv ninh mv muangx, bun ninh ganh ginv liuz ninh ganh ndaam-dorng daaih ninh ginv nyei oc. Weic zuqc ninh zuqc ginv. Mv baac corc ninh yiem biauv fu'jueiv faix ziouc ninh zuqc muangx waac. Hlo ziouc ninh zuqc tongx nimc. Mbuo gorngv nyei waac maaih eix leiz gorngv, corc mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc cuotv mingh ninh mbuo ganh yiem oc. Mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo dorh m'normh muangx jienv nyei, ei mv ei naaic ninh mbuo ganh zuqc ginv oc. Mv baac mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux bun taux ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuqc zoqc ninh mbuo sekv-sekv nyei muangx mbuo gorngv liuz nor oc. Naaic zuqc zoqc ninh mbuo corc tongx nimc mbuo nyei. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Cuotv liuz naaic ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo zuqc ginv ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Maaih camv nyei mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo aqc duqv Janx nyei waac gorngv oc, maa nyei yiem mbuo deic-bung naaic yie mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Mbuo deic-bung naaic mbuo zouv la'hnaangx naaic mbuo mv maaih lui zuqv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh maaih apron oc, maaih apron dongh wuov kuaaiv lui dongh mbuo zuqv jienv ih zanc mbuo mienh bun hnaangx mbuo zuqv jienv kuaaiv ndie naaic wuov oc. Ninh mbuo gorngv taux gorngv mv dungx bun meih fu'jueiv nanv jienv deix ndie ndongc haaix lauh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc cuotv ndutv mingh. Janx nyei waac hnangv naaiv gorngv, maaih leiz gorngv mbuo jangx, mbuo zoux maa mienh mbuo zouv hnaangx ziouc nor, mbuo yiem ndau hangh dieh zouv nor, mbuo nyei fu'jueiv faix nor, mbuo heuc mbuo nanv jienv diuh hlang nyei jienv naaiv nyei ga'hlen, mv dungx mingh oc, aav dangh wuom guoqv zuqc meih, aav dangh torng huqv zuqc meih, aav dangh douz buov zuqc meih, meih nanv jienv nyei hlang yiem jienv naaiv ga'hlen. Mv baac ninh hlo jienv mingh oc, meih mv haih bun ninh nanv jienv nyei hlang yiem naaic ga'hlen. Ninh oix zuqc bungx nqoi diuh hlang yiem meih ga'hlen, bungx nqoi ninh ganh zuqc zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo zuqc hnangv nor nyei, bun ninh mbuo ganh ginv, bun ninh mbuo ganh ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei sic. Haiz gorngv jiex daaih norm hnyangx naaiv maaih ziex nyungc nyei dorn ginv nyei. Yie mv haih tengx ninh ginv, yie oix ginv ganh nyungc nyei. Yie gorngv nyei za'eix mbuox ninh nyei. Mv baac ninh ganh zuqc ginv weic zuqc ninh mv yiem nyei biauv, ninh yiem go gorx yie mv buatc ninh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh ginv nyei oc, ninh zuqc ndaam-dorng dongh ninh ginv nyei. Duqv longx nor ninh ganh ginv weic zuqc ninh duqv longx, mv duqv longx ninh ginv oc, weic zuqc ninh ndaam-dorng ninh ginv nyei. Naaiv hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv oc, heuc mbuo se gorngv maaih domh mienh nyei mienh, mv daan gorngv muangx tongx nimc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv maaih haaix nyungc bun mbuo baac fu'jueiv naaic. Zorqv mbuo fu'jueiv hnamv mbuo, tongx nimc mbuo, muangx mbuo nyei waac, dongh mbuo gorngv zuqc nyei jauv oc. Mv zeiz gorngv dorngc nyei jauv, zuqc nyei jauv, dongh mbuo ei jienv Ging-Sou gorngv nyei, ninh mbuo muangx waac naaic jaaix jiex bun mbuo. Yie hiuv duqv nyei oc, weic zuqc yie haiz ziex dauh mienh gorngv, o, wuov dauh fu'jueiv naaiv, ninh muangx nyei waac nyei, ninh gorngv waac longx nyei bun yie nyei, naaic jaaix gorngv bun mbuo oc. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix aqv. Yie buatc taux naaic hnangv nor. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, jienv nyei yiem mbuo maengc naaic camv nyei mbuo haamh nzuonx weic zuqc mbuo gorngv nyei oc. Yie ganh naaic maaih camv gorx hnangv yie gorngv nor, yietc norm buoqc zaangc corc wuov yie saauv nzengc yie gorngv nyei nor maaih ziex nyungc yie haamh nzuonx nyei. Maiv maaih haaix nyungc zoux bun die maaih njien-youh jiex ndongc duqv maaih cong-mengh nyei fu'jueiv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou 10 zaang 1 gorngv, cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn hoic maa nzauh. Yie gorngv zoux naaiv, hngongx nyei dorn hoic maa nzauh oc. Maaih camv zoux die mienh oc, fu'jueiv benx benx sueih binc ninh mbuo oc, ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Mv baac zoux maa nyei mienh, ninh mbuo yungz, ninh mbuo dorh, ninh mbuo maaih daaih oc. Hnangv nor baac ninh mbuo cau fiem gorx, ninh mbuo nzauh nyei. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux weic naaiv oc, mbuo zuqc maaih cong-mengh. Maaih cong-mengh naaic maaih leiz gorngv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Maaih cong-mengh naaic ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Hnangv nor bun domh mienh njien-youh. Gox wuov baan domh mienh oc, aqc duqv gorngv cuotv gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Yie oix kuinx mbuo zoux die nyei mienh oc, mv gunv gorngv mbuo zoux ong aqv baac, zoux die zoux ong nyei mienh, zoux ong-taaix mienh baac oc, mbuo gox baan mienh aah, mbuo aqc duqv gorngv mbuo hnamv, hnamv joux waac naaic, mbuo hnamv mbuo auv mbuo yaac mv gorngv, hnamv mbuo fu'jueiv mbuo fun mbuo yaac mv gorngv oc. Mbuo aqc duqv gorngv haic weic zuqc mbuo domh mienh mv njaaux jiex mbuo, mbuo domh mienh yaac mv zoux jiex nyungc zeiv bun mbuo buatc oc. Liuz nor, mbuo zoux sic hnamv hnangv nor. Mv baac yie kuinx mbuo dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc gorngv mbuox mbuo nyei auv, gorngv mbuox nyei fu'jueiv, gorngv mbuox nyei fun oc, yie hnamv meih. Gauh jaaix jiex nyungc-nyungc zinh nyaanh mbuo haih bun nzipc liouh nyei ninh mbuo. Yie gorngv naaic mbuox mbuo zeiz nyei. Zinh nyaanh nor bun daaih ninh mbuo maiv haih longc ninh mbuo zaux mi'aqv, mv baac mbuo gorngv mbuox ninh mbuo hnamv nor, yietc seix ninh mbuo siou jienv dongh joux waac. Naaiv fih hnangv nyei oc. Mbuo maaih qangx nor mv dungx piatv taux mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc maaih deix mienh bueix jienv ndie-sai biauv daic nor, se gorngv oix gorngv nor, mv baac mienh daaih mv taux bun mbuo gorngv. Ih zanc mbuo maaih qiex nyei mbuo gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo yaac mv dungx piatv, maaih qangx laengz zingh oc. Zorqv mbuo maaih domh mienh nyei mienh gox deix, mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh gox, mbuo mv maaih die oc. Mbuo mv maaih die, mbuo hnamv taux gorngv, O, feix duqv yie maaih die gorngv mbuox ninh, yie hnamv dangh ninh maah, zinh ndaangc gengh liemh zungv haih gorngv cuotv. Buatc nyei die nduov longx oc. Mv baac zorqv mbuo mv gorngv cuotv, zaih dangh nziouv zanc mbuo mv maaih mi'aqv. Mv daaih gorngv die maa mbuo maaih naaic mbuo gorngv oc. Mbuo taux ninh mbuo naaic gengh jienv nyei. Mv zeiz nor mbuo hamh nzuonx oc, hamh nzuonx yietc liuz mv haih yienc, weic zuqc mbuo mv duqv gorngv dangh naaic. Mbuo gorngv liuz naaic nor, mv gunv hnangv nor baac mbuo mbuox liuz. Weic naaiv hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo nyei maa ninh mv longx daaih, yie niouv jienv cie caux jienv ninh mingh ndie-sai biauv oc. Haaix nyungc waac yie maaih gorngv nzengc mi'aqv. Ninh gorngv ninh nzuonx seix, ninh daaih buangv hnyouv nzuonx seix. Se gorngv ninh gengh nzuonx seix oc, ziangh seix coc haaix nyungc naaic yie zoux fai gorngv yie gorngv liuz aqv. Mv maaih haaix nyungc gorngv yie zuqc hungh hangh zaang mingh taux ndie-sai biauv daaih muangx ninh gorngv taux nqa'haav laai waac, weic zuqc haaix nyungc yie gorngv yie gorngv mi'aqv oc. Mbuo zoux m'jangc dorn mienh, zoux nqox mienh, zoux die nyei mienh, gengh duqv fuqv longx haic. Duqv fuqv longx haic oc. Zoux m'jangc, zoux nqox, zoux die nyei mienh, mv norm mengh naaiv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mengh. Gorngv meih zoux m'jangc dorn nor gengh jaaix haic. Zoux nqox nor, mbuo jangx duqv saah? Yie jangx duqv da'yietv jiex nzunc nor, nyei auv mbuox mienh gorngv naaiv ninh nqox nor, yie haiz nyei hnyouv a'hneiv gormx fungc aqv, yiem nyei hnyouv naaic. Weic zuqc zinh ndaangc naaiv nyei doic, nyei doic, nyei doic, haaix nziaauc doic nor hnangv nor gorngv oc. Mv baac liuz dorng liuz jaa, liuz mv baac mv gaengh buangh mienh, dorng liuz jaa caux jienv mingh nziaauc haaix ndau buangh zuqc ninh nyei doic, ninh gorngv, Ov, mbuox meih hiuv duqv naaiv nyei nqox. Sortv mbuo mbuox naaiv nyei auv nor, mbuo hnamv gaax oc. Norm mbuox norm mengh naaic haiz longx oc. Ov, naaiv nyei nqox naaic, yie zoux nqox mienh nor gengh jaaix gorngv bun yie oc. Liuz nor, zorqv mbuo maaih fu'jueiv daaih mingh haaix ndau, mbuo fu'jueiv gorngv, Naaiv nyei die. Mbuo haiz a'hneiv oc. Yie gorngv lungh ndiev oc, maaih mienh camv gorngv mv duqv zoux m'jangc dorn, maaih mienh camv gorngv mv duqv zoux nqox, maaih mienh camv gorngv mv duqv zoux die. Meih mbuo duqv zoux naaic gengh jaaix gorngv bun mbuo. Yie hnangv, yie sienx gorngv mbuo jangx duqv da'yietv jiex nzunc oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv auv heuc mbuo zoux nqox, duqv fu'jueiv heuc mbuo zoux die naaic gengh jaaix gorx. Yie loc gorngv taux nyei dorn oc, wuov zanc yie duqv nyei dorn daaih yie junc gorngv fungc aqv, deix hnyangx naaic. Weic zuqc yie a'hneiv gorngv oc, yie zoux gong nzuonx daaih naaic yie daaih ninh nyanc haaix nyungc zengc guangc jienv ndau yie daaih nyanc nzengc mi'aqv. Ninh mv oix nyanc siou liouc nor, ninh dox jienv ndau yie caux ninh zuotc jienv oc, yie mbuo zuotc juv nyanc nor. Yie mbaapv jienv ndau kaengc nyanc nor, haiz yie ga'ndiev ndau haiz ninh nyanc zengc haaix nyungc yie nyanc nzengc. Ninh zueiz daaih ninh faix nyei oc, yie daaih mbaapv jienv yie la'kuotv bueix njormh. Exercise mv zoux nyungc oc, zueiz jienv hnangv nor a'hneiv gorx, ninh haetc bieqc haetc cuotv, yie bouh ninh faaux gu'nguaaic, guaengx ninh faaux gu'nguaaic, zoux ziex nyungc a'hneiv gorx. Weic zuqc duqv dorn. Ninh heuc yie caux ninh haih heuc zoux die nor. Da'yietv jiex nzunc oc, gengh a'hneiv gorx mv fungc aqv. Yie sienx gorngv mbuo jangx duqv nyei lorqc. Jangx duqv da'yietv jiex nzunc oc, mbuo fu'jueiv heuc mbuo zoux die. Mbuo zuqc maaih hnyouv benx kuv die nyei mienh, kuv m'jangc dorn, kuv nqox nyei mienh. Yiem naaiv waaic nyei lungh ndiev oc, lungh ndiev naaiv waaic jienv mingh, ninh mbuo zuqc buatc kuv m'jangc dorn nyei mienh zoux nyungc zeiv, buatc sienx Yesu mienh m'jangc dorn, buatc zoux nqox nyei nyungc zeiv. Zoux nqox nyei mienh hnangv haaix nor zoux sienx Yesu mienh, zoux die mienh hnangv haaix nor zoux sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo qiemx zuqc naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo yiem nyei lungh ndiev ih zanc ninh mbuo mv hiuv duqv loh. Maaih deix mienh cuotv seix daaih ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh m'jangc fai m'sieqv mi'aqv. Yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo deic-bung ih zanc hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung nor, maaih yietc gouv i gouv mienh, ninh mbuo cuotv seix daaih mv maaih die fai mv maaih maa, yiem biauv dorh ninh mbuo, ninh mbuo mv buatc taux naaic. Mbuo duqv zoux die zoux maa naaic gengh jaaix jiex nyei mengh. Mv gunv mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo mv duqv zoux haaix nyungc oc, mbuo mv duqv zoux jien, mv duqv zoux fouv, duqv zoux zungx, duqv zoux bieiv yiem zoux gong dorngx fai oc, mv baac mbuo duqv zoux die zoux maa naaic jaaix jiex. Mbuo zuqc maaih hnyouv benx kuv nyei dongh deix oc. Zoux m'jangc dorn, da'yietv jienv jiex nyei gong oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Zoux die nyei mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc. Naaiv jienv haic, hnamv naaic. Mbuo mv maaih haaix nyungc bun nzipc liouh bun hnamv ninh mbuo gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Mv zeiz zeiv bun ninh mbuo oc. Yie hiuv duqv mienh bun zeiv, mienh bouh mv dongz nyei zeiv, mv baac yietc hnyangx mienh zaaux nzengc mi'aqv. Mv baac yie hiuv duqv mienh mv maaih haaix nyungc bun, bun hnamv, yietc seix mienh ninh mbuo jangx taux ninh mbuo domh mienh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Tov Tin-Hungh bun mbuo laanh laanh m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh, zoux die nyei mienh, gengh longc hnyouv hoqc taux zien jiu tong nyei jauv oc. Jiu tong naaic relationship, fellowship. Maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv zoux sic weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, mbuo maaih auv, mbuo maaih fu'jueiv naaic, mbuo benx butv zoih jiex nyei nyungc-nyungc aqv oc. Haaix yie loc hnamv nor, yie niouv cie jiex naaiv jauv, yie buatc mienh nyei cie laaix ziex nyungc oc. Yie loc hnamv mbuo nyei hnyouv gorngv mv duqv hanc, mv duqv mueic jieqv, zuqc hnangv nor njaaux jienv mbuo ganh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo buatc taux, yie kuinx mbuo, se gorngv mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo maaih auv, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih jaaix jiex naaiv baamh gen maaih nyei. Yie kuinx sienx Tin-Hungh mienh oc, ginv butv hmuangv doic nyei zoih. Maaih deix mienh gorngv naaic haaix nyungc ga'naaiv mv haiz jiex oc, ginv butv zinh zoih naaiv haiz jiex nyei oc. Mv baac meih goiv hnamv deix cuotv deix waac daaih gorngv ginv butv hmuangv doic nyei zoih naaic haaix nyungc oc. Mv haiz jiex nor mbuo gorngv oc, maaih mienh butv zinh zoih, mv baac yie oix bun mbuo butv hmuangv doic nyei zoih. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih jaaix jiex nyei nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo maaih nyei, nyungc-nyungc jiex nzengc oc, mv baac hmuangv doic yietc liuz. Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun meih yiem meih maengc naaic, meih nyei hnyouv hnamv wuov nyungc aqv. Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv nor meih hnamv oc. Se gorngv Tin-Hungh jienv oc, meih caux ninh jiu tong, meih hnamv taux Tin-Hungh. Meih auv jienv oc, meih hnamv taux ninh. Meih fu'jueiv jienv oc, meih hnamv taux ninh. Ninh mbuo longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, longc ziangh hoc caux auv jiu tong, longc ziangh hoc caux fu'jueiv jiu tong. Se gorngv Tin-Hungh, auv, fu'jueiv, hmuangv doic jienv, ziouc maaih ziangh hoc caux ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, zuqc baav yie hnamv taux naaiv, yie gorngv, o, yie zoux hnangv nor zoux nor. Dorh jienv nyei hmuangv doic faaux jiex norm mbong, mbuo buatc hlang jiex norm mbong nyei naaiv nor. Yie gorngv, o, norm mbong naaic yiem naaiv 30 lengh hnyangx oc, mv baac mv mingh maqc yangh nzunc norm mbong nor. Nor mbuo mangc dongh buatc snow mbong hlang jiex norm ningv naaic, yangh taux naaic maaih diuh jauv mingh taux norm dorngx mbong ningv gu'nguaaic mi'aqv. Yie taux Memorial Day nor caux jienv yie hmuangv doic mingh yangh nor, taux liuz ndorpc snow liuz, buoz ih hnoi corc mv longx. Mv baac yie hnamv taux gorngv, o, gengh hnamv taux yie mbuo amx fangx daaih yie mbuo gu'nguaaic mbong ningv gengh buatc nzueic gormx fongc haic. Hnamv taux norm ziangh hoc faaux nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Naaic deix naaic dongh deix memory, deix jangx nyei heuc jangx naaic gauh jaaix jiex mbuo diev mun nyei. Mbuo sin naaiv daaih gox jienv mingh lorqc, mv baac duqv mingh taux naaic hnangv nor, duqv yietc biauv mienh hnangv nor yangh jienv jauv faaux naaic gengh longx gormx fongc haic. Yie gorngv mbuox mbuo, yie da'yietv jiex dauh gorngv mbuox mbuo, maaih camv nyei yie ndortv, maaih camv nyei yie piatv, maaih camv nyei ziex nyungc yie hnamv nzuonx, ziex nyungc feix duqv nyei yiem nyei maengc, yie mv haih nzuonx mingh yienc aqv. Yie kungx haih yienc mingh wuov douc hnangv. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc zungv maaih ziex nyungc yie horpc zuqc hnamv nzuonx, mv baac mv haih nzuonx mingh yienc, haih yienc mingh wuov dangc hnangv. Ei jienv oc, Tin-Hungh nyei mouz deic paaiv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux die mienh, mangc dingc Yesu, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei, hnangv niouv cie highway nor, yie gorngv aqv. Niouv cie yiem ndiev highway nor, mingh mingh dangh nor, hnangv jienv njien-youh gorx an jienv cruise control, mv zuqc ndamc, mv zuqc haaix nyungc, baav jienv mingh nor, mv jangx mangc jauv daaih, o, jauv zaqc gaax mv mangc nor, mingh daaih haih njunc daaih oc. Zeiz saah? Zoux hnyouv oc, weic zuqc maaih norm kuotv meih mv jangx zuqc mangc, cie zungv haih huv yaac njunc daaih haeqv meih siang nyanc nyei. Daaih haih mbumc daaih mbuo haaix nyungc oc, o, weic zuqc maaih ndunh ndiangx nyei jauv jauv. Mbuo nyei maengc hnangv nor lorqc. Hnangv niouv cie oc, mbuo yangh tin-dorngh jauv nor, maaih ziangh hoc mbuo nganx zuqc kuotv, maaih ziangh hoc mbuo nganx zuqc ndiangx-gaanx, maaih ziangh hoc mienh nyei cienh huv daaih mbuo nganx zuqc mbuo cienh nyei, ndanc zuqc mbuo nyei. Naaic mv maaih eix leiz gorngv mbuo mv mingh wuov douc, weic zuqc mbuo maaih hnangv nor, maaih ziangh hoc hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo piatv, maaih ziangh hoc mbuo dorngc, maaih ziangh hoc mbuo pien nyei. Mv baac mbuo mv dungx namx hnyouv zoux jienv mingh. Yie oix gorngv mbuox zoux m'jangc dorn, zoux nqox, zoux die nyei mienh, se gorngv ih hnoi benx meih nyei nqa'haav laai wuov hnoi, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun meih, meih oix zoux haaix nyungc, meih oix gorngv haaix nyungc, meih haaix nor ziangh, meih zoux ih hnoi aqv. Meih gorngv, o, yie ih hnoi benx nyei nqa'haav laai hnoi, yie zuqc gorngv daaih caux nyei dorn mbuox ninh yie hnamv ninh, gorngv mbuox ninh aqv. Yie zuqc mbuox dangh nyei auv yie hnamv ninh, mbuox ninh aqv. Yie zuqc paaiv deix waac mbuox nyei fu'jueiv-fun, mbuox ninh mbuo ih zanc. Weic zuqc meih mv hiuv duqv meih haaix zanc maaih ziangh hoc. Mv zuqc gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, mv zuqc gorngv zuov taux setv mueiz qiex dangx aqv, huaang-huaang zaang-zaang nyei daaih gorngv, gorngv haic aqv. Maaih die nyei mienh oc, oix zuqc mv duqv piatv oc, hnangv yie gorngv nor. Yie ganh oc, maaih die nyei nzunc baav yie zungv, nyei die gorngv mbuox yie, meih hiuv duqv nyei, meih laaic duqv yie zanc-zanc caux meih yiem naaiv nor, ninh gorngv aqv. Nzunc baav weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv die ndongc haaix jienv oc. Liuz nor nzunc baav yiem jienv naaic liuz, lauh lauh buatc ninh, hnangv naaiv buoqc zaangc buatc ninh. Nzunc baav ih norm buoqc zaangc zungv mingh ninh mbuo biauv nziaauc oc. Liuz ninh gorngv mbuox yie, meih hnamv daaih yie zanc-zanc yiem naaiv nor, 72 hnyangx aqv. Naaiv daaih mv zanc-zanc yiem. Mv baac ninh nor, zuov taux mbuo mv yiem nor mbuo se hiuv duqv jaaix. Yie mv oix bun mbuo haaix dauh zoux m'jangc dorn nyei mienh hnangv nor. Zuov taux mbuo auv mv yiem mbuo se hiuv duqv jaaix. Zuov taux mbuo fu'jueiv mv yiem mbuo se hiuv duqv jaaix. Mbuo maaih fu'jueiv nzuonx seix mienh wuov deix mbuo hiuv duqv lorqc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo fu'jueiv haaix dauh ziangh jienv deix nor mbuo mv gaengh hiuv duqv, mv baac fu'jueiv nzuonx seix mienh gorngv, o, fu'jueiv jaaix gorx, mv gunv ninh ziangh horngh mv ziangh horngh mv baac ninh nzuonx seix nor, mv ziangh horngh mv baac maaih dauh yiem jienv wuov ganh nyungc nyei. Ninh nzuonx seix mbuo gengh haiz maaih nyungc kungx-kungx nyei yiem mbuo nyei maengc. Yietc seix kungx-kungx nyei, mv gunv ninh tongx nyungc mienh baac. Weic naaiv oc, mv dungx bun hnangv nor. Longc ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac. Yie gorngv, maaih deix mienh wuov naaic gaax, meih zoux die mienh, ninh mbuo naaic taux 100 dauh fu'jueiv oc. Yiem jienv wuov gaax, mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo jangx taux meih die naaic, haaix nyungc jienv jiex meih jangx taux meih die oc. Yie gorngv zoux die nyei mienh oc, mv dungx piatv caux mbuo fu'jueiv jiu tong. Ninh fu'jueiv gorngv, o, laengz zingh haic nyei die, longc ziangh hoc caux gorngv waac. Mbuo zoux die mienh mbuo caux mbuo fu'jueiv gorngv waac nyei fai? O, gorngv naaic yie hemx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo gorngv hnangv lorqc, mv cuotv naaic mv gorngv oc, mv zeiz. Longc ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac. Hnangv longc ziangh hoc caux ninh mbuo nziaauc ni oc. O, mingh mbatc mbiauz, mingh zoux nyungc zoux nyungc, aengx longx aqv, corc mbuo hnangv naaiv zoux nor. Yie jangx duqv yie faix coc nyei die, yie mv longx daaih nyei die nyiex jienv yie mingh nzunc mangc nangx oc. Yie zungv mv haih la'kuqv taux ih zanc. Longc ziangh hoc caux nziaauc, weic zuqc zinh ndaangc gox baan mienh naaic mv nziaauc oc, kungx zoux gong, kungx zoux gong hnangv, longc ziangh hoc caux ninh mbuo fu'jueiv nziaauc. Mingh oc, mingh naaiv mingh wuov ni oc, caux mbuo fu'jueiv mingh nyei fai oc? Hnangv yie gorngv nor, yie mingh taux wuov liuz wuov zuqc yie buoz mun liuz, mv baac yie sienx gorngv nyei fu'jueiv yietc seix mienh ninh mv haih la'kuqv gorngv ninh mbuo faaux norm domh mbong. Ninh mv haih la'kuqv oc, weic zuqc ninh die caux jienv ninh mbuo faaux mingh. Longc ziangh hoc caux ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov deix oc. Mv zeiz gorngv longc ziangh hoc mbuo ganh oix mingh naaiv mingh wuov hnangv, mv baac longc ziangh hoc caux deix ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov. Hnangv longc ziangh hoc tengx deix ninh mbuo oc, liuc leiz yie ndongc naaiv gox mv baac yuoqv daaih oc, nyei buoz mun daaih mv haih taa sic biauv nor, nyei die corc daaih tengx taa nzunc. Longc ziangh hoc daaih tengx deix ninh mbuo oc, liuc leiz goux jienv ninh mbuo oc, goux jienv hmuangv doic. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo yaac zuqc njaaux ninh mbuo nyei. Maaih deix mienh mv maaih jiu tong daaih, mv maaih jiu tong naaic mv haih njaaux oc. Oix zuqc maaih jiu tong se daaih njaaux. Mv maaih jiu tong nyei domh mienh nor, mbuo caux fu'jueiv nor mbuo njaaux nor ninh hemx duqv hemx. Mv baac maaih jiu tong nor mbuo njaaux nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv a'hneiv zipv oc. Jiu tong naaic jienv naaic, relationship naaic, mv maaih relationship naaic, meih njaaux nyei waac naaic ninh mbuo maiv muangx oc. Hnangv jiu-baang fih hnangv nyei oc. Fih hnangv nyei naaic, mborqv njaaux dorngc nyei jauv, mbuo yaac zuqc koi mbuo nyei hnyouv bun fu'jueiv nyei oc. Maaih haaix dauh zoux die mienh gorngv, O, yie tov zuiz. O, yie gengh bieqc hnyouv dorngc mbuo. Mbuo mun haaix dauh oc, yie ganh yietc dauh mv haih haaix nor zoux aqv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zoux m'jangc dorn mienh naaic mbuo mv tov, mbuo zoux m'jangc dorn mienh naaic mbuo mv nyiemv, mbuo zoux m'jangc dorn mienh naaic mbuo zuqc zoux jienv ngaengc nyei. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz njaaux mbuo hnangv nor. Zoux die nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv maiv fih hnangv. Dorn caux sieqv naaic mv fih hnangv. Mbuo njaaux ninh mbuo naaic mv fih hnangv oc. Nor nzunc baav mbuo njaaux mbuo nyei sieqv hnangv mbuo njaaux mbuo dorn nor oc, nor ninh mbuo mv haih oc, ninh mbuo zungv mv haih muangx, haih nyiemv nduqc nyungc hnangv. Mv baac mbuo njaaux mbuo dorn nor ninh mbuo mangc jienv naaic daaih fih hnangv nyei, mbuo gorngv daaih mv buatc ninh mbuo hnangv nor. Yie gorngv eix leiz nor, koi deix mbuo nyei hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv. Nor mbuo nzuonx seix gox oc, liuz nor mbuo mv gorngv, O, yie gorngv nzengc mi'aqv. Yie mv oix gorngv mbuo korv-fiqv feix duqv hnamv nzuonx. Zoux die mienh oc, meih gong gengh jienv, meih gong gengh jaaix. Corc mbuo duqv fu'jueiv tongx nimc taaih mbuo gengh longx haic bun taux mbuo oc. Yie sienx gorngv ih hnoi mbuo maaih ziex dauh zoux die mienh haiz mbuo fu'jueiv gorngv, Die, mv baac yie oc hiuv duqv gorngv, Die, yie hnamv mbuo. Mv daaih gorngv hnamv, mv baac hnamv biux mengh gorngv muangx oc. Meih mv haih hnamv oc, meih mv muangx waac naaic. Meih, yie hnamv meih lorqc, mv baac yie mv ei meih naaic mv haih oc. Nor mbuo zuqc njaaux mbuo nyei hnangv nor nyei. Ninh nor jangx jienv oc, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, da'yietv mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo zoux nqox nyei mienh oc, mbuo nyei jiu tong caux mbuo nyei auv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo nyei jiu tong caux fu'jueiv. Jangx jienv oc, mv dungx bun zuiz nqaeqv jienv mbuo nyei jiu tong. Mv dungx bun mun nyei jauv nqaeqv jienv bun mbuo nyei jiu tong. Maaih camv nyei lengc jeiv i hmuangv naaic, mun nyei jauv naaic, mv bieqc hnyouv jauv naaic nqaeqv jienv bun mbuo mv maaih zien jiu tong. Hnangv nor mbuo zuqc maaih zien jiu tong gorngv waac, longc ziangh hoc daaih gorngv duqv mengh. Hnangv yie gorngv maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo nyei jiu tong oc. Mv baac mbuo zuqc zorqv dangv nyei ga'naaiv guangc nzengc mingh, liuz mbuo se haih jiu duqv tong. Mbuo mienh waac gorngv naaic hnangv nor, tong naaic hnangv nor, maaih ga'naaiv fapv jienv dangv jienv nor mv haih tong aqv oc. Naaiv nor mbuo zuqc zorqv guangc deix ga'naaiv nor se haih mingh duqv tong. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo zoux die nyei mienh, ceix fuqv bun mbuo zoux die nyei mienh, bun mbuo zoux die nyei mienh haih maaih jiu tong caux Tin-Hungh, bun mbuo zoux nqox nyei mienh haih maaih jiu tong caux mbuo nyei auv, bun mbuo zoux die nyei mienh mv daan hnangv, die nyei jiu tong caux fu'jueiv, nqox nyei jiu tong caux auv. Jienv nyei oc, weic zuqc mbuo i dauh zuiz-mienh naaic, mv gunv mbuo haiz maaih hnyouv mv baac i dauh zuiz-mienh juangc norm dorngx yiem naaic, corc mbuo mv haih laanh guangc laanh nyei zuiz. Mbuo mv haih gengh maaih zien jiu tong oc. I hmuangv naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc hnangv mbuo baaux diuh nzung Ging-Sou ninh gorngv, naaic yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh, laanh oix zuqc guangc laanh zoux zuiz, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. Mv deix zungv naaiv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac heuc mbuo zoux oc, jiu tong naaic hnangv nor. Maaih hnangv nor nor se daaih zien maaih zien jiu tong oc. Mv zeiz naaic, mbuo maaih dongh beih zaangc jiu tong. Nor mbuo hnangv nor zorqv i hmuangv mbuo maaih nyungc jiu tong nor gengh jaaix gorx bun mbuo oc. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, yie mingh camv dauh nyei mienh nzuonx seix ziangh hoc, buatc yie mangc tiuv oc, ninh mbuo gengh maaih jiu tong nyei caux Tin-Hungh, caux i hmuangv, caux fu'jueiv jiu tong naaic ganh nyungc nyei. Mbuo buatc taux, mbuo mv buatc taux mienh maaih ziex nyungc dongh hnamv nzuonx nyei maengc. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo hnangv nor ziangh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih benx dunh yunh nyei Zaangc Diex. Zoux yie mbuo, meih zoux yie mbuo Die, zoux aa Die, zoux die nyei nyungc zeiv, zoux die nyungc zeiv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh piatv go, pien go, leih go Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv meih korv-lienh yie mbuo, meih aengx nzuonx daaih ken yie mbuo nzuonx daaih, lorz buatc yie mbuo daaih. Mv gunv gorngv yie mbuo dorngc jauv ndongc haaix go, meih ken yie mbuo nzuonx yangh zaqc nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv. Yie mbuo duqv zoux m'jangc dorn nyei mienh, duqv zoux nqox nyei mienh, duqv zoux die mienh, yie mbuo gong gengh jienv haic. Yie mbuo gorngv nyei waac gengh jaaix haic, bun taux yie mbuo nyei fu'jueiv, bun taux yie mbuo hmuangv doic, bun taux yie mbuo nyei auv, Zaangc Diex. Yie ganh zuiz-mienh, Zaangc Diex, camv nyei yie gorngv ndaangc yie hnamv taux nyei. Gorngv mv daan gorngv daaih mun nyei auv, mun nyei domh mienh, mun nyei fu'jueiv. Tov Ziouv guangc nyei zuiz. Yaac fih hnangv nyei maaih ziex nzunc yie zungv gorngv mun jiu-baang nyei mienh. Zaangc Diex, mv faix fim hnangv nor. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, meih nyei en gengh longx haic nzie jienv, Zaangc Diex. Haaix zanc yie mbuo zieqv duqv yie mbuo zoux dorngc, yie mbuo nyiemc zuiz, Ziouv meih yaac guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, aengx bun qangx nzunc yie mbuo, dongh yie mbuo maaih qiex maaih qangx haih yienc jienv mingh nyei. Zaangc Diex, duqv bun yie mbuo aengx zanc-zanc zoux dorngc dongh wuov nyungc dorngc. Mv baac bun yie mbuo zoux dorngc nyei, bun yie mbuo haih hoqc duqv dongh yiem yie mbuo zoux dorngc nyei daaih, bun yie mbuo haih simv nqoi mv zoux dorngc jienv mingh wuov douc. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo haih caux meih maaih jiu tong weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh zoux jangc dorn wuov deix, dongh ninh mbuo maaih auv deix, Zaangc Diex. Mv maaih auv deix, Zaangc Diex, meih goux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Mv baac maaih auv deix, Zaangc Diex, lengc jeiv bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor korv-lienh ninh mbuo auv, hnangv haaix nor hnamv ninh mbuo auv, hnangv haaix nor dorh ninh mbuo auv, hnangv haaix nor fu-sux ninh mbuo auv, hnangv haaix nor ken jienv ninh mbuo auv mingh tin-dorngh, weic zuqc ninh mbuo duqv nyei nyungc-nyungc yiem tin-dorngh naaic, weic zuqc ninh mbuo duqv yietc jauv benx i hmuangv nyei zingh nyeic, Zaangc Diex. Meih nyei waac zuqc gorngv jienv mengh nyei, se gorngv yie mbuo i hmuangv mv horpc fim dongh eix, Ziouv zungv mv muangx yie mbuo daux gaux nyei waac, Zaangc Diex. Weic naaiv jienv haic, Zaangc Diex, bun yie mbuo i hmuangv haih ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv. Mv daan hnangv, dongh ninh mbuo maaih jaa nyei mienh, bun ninh mbuo haih laanh guangc laanh nyei zuiz, laanh haih fu-sux laanh, laanh haih hnamv laanh, laanh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen naaiv maaih dorngc nyei camv. Mv baac Zaangc Diex, zuov taux yie mbuo nzuonx seix. Weic naaiv, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv haaix maaih hnyouv ndaauv haih guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc yie mbuo zuiz nor. Mv maaih haaix nyungc zuiz yie mbuo zoux nyei Ziouv mv guangc. Weic naaiv, se gorngv yie mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, yie mbuo zoux dorngc laanh zoux dorngc laanh nyei, mv gunv haaix nyungc baac bun yie mbuo ginv guangc. Mv zeiz gorngv weic zuqc yie mbuo auv fai yie mbuo nqox zic duqv, mv baac weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz hnangv nor oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih fu'jueiv nyei, Zaangc Diex. Maaih deix fu'jueiv yiem fatv, maaih deix fu'jueiv yiem go, mv gunv ninh fu'jueiv yiem haaix, Zaangc Diex, mv jienv. Jienv bun ninh mbuo zuqc zoux die, bun taux ninh mbuo fu'jueiv, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv fu'jueiv ndongc haaix hlo ndongc haaix gox, fu'jueiv ganh zungv benx domh mienh maaih fu'jueiv, Zaangc Diex, ninh mbuo yaac qiemx zuqc die nyei. Deix baav mv zeiz die hnangv zinh ndaangc nor njaaux fu'jueiv aqv, mv baac die zoux ninh mbuo nyei doic, die zoux ninh mbuo gorx-youz, sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz, dorh jienv ninh mbuo, mangc jienv ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo maaih fu'jueiv faix deix, tov Ziouv bun yie mbuo maaih cong-mengh haih dorh yie mbuo nyei fu'jueiv, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo maaih fu'jueiv leih go Ziouv deix, Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc yie mbuo njaaux liuz ninh mbuo, ninh mbuo ganh ginv, bun yie mbuo mv duqv guaix yie mbuo ganh, mv baac bun yie mbuo mv dungx dingh liouh nyei daux gaux weic ninh mbuo oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh zoux die nyei mienh, ninh mbuo faix coc ninh mbuo mv maaih die, mv maaih mienh njaaux ninh mbuo hnangv nor zoux die. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo Zaangc Diex. Meih nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo zoux die hnangv nor. Yie mbuo corc zoux die mienh naaiv, yie mbuo maaih qiex maaih qangx corc haih yienc mingh wuov douc. Jiex daaih nyei yie mbuo zoux dorngc nyei taux Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih zorc daaih, haih zoux horpc Ziouv, haih zoux horpc yie mbuo nyei auv, haih zoux horpc yie mbuo fu'jueiv mingh wuov douc oc, Zaangc Diex. Yaac bun yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo nyei auv, bun taux yie mbuo fu'jueiv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Hnangv yie gorngv nor, gong gengh aqc. Zaangc Diex hungh hec nyei njaaux aqc duqv ziangh. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv oc Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv zoux die nyei mienh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv die nyei gong naaic gengh jienv haic, gorngv nyei waac gengh hniev haic bun taux fu'jueiv. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie mbuo mv hnamv tong nyei, yie mbuo gorngv liuz, Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv mv nzuonx, siou mv nzuonx nyei. Mv baac bun yie mbuo gorngv nyei waac mingh wuov douc haih zorc ninh mbuo nyei hnyouv, haih zorc yie mbuo nyei fu'jueiv nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih zieqv duqv, mv daan gorngv haih zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, mv baac haih zieqv duqv ninh mbuo domh mienh, caux haih daaux nqaang nzuonx daaih tongx ninh domh mienh nyei oc Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc zeiv laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh buangh laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziec leiz maiv qiex jiez siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Duqv ceng lungh ndiev ndortv ganh muangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix muangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Kungx Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax. Nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun doic. Ih hnoi mbuo daaih hoqc zien jiu tong, zien jiu tong jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh, caux hmuangv doic yaac caux mbuo mienh muoz. Jiu tong se Tin-Hungh zeiz nyei mouz deic. Se gorngv mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo maiv haih yangh hmuangx zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yiem njang hnangv Ziouv Tin-Hungh yiem njang. Mbuo cingx haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangv doic yaac hnamv mienh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se zuotc Ziouv. Maaih ei Ziouv mbuo cingx maaih maiv jiu tong. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, duqv jiu tong caux Ziouv muangx doic caux mienh. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv muangx doic yaac hnamv mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh